piˇ te hui ve teˇ yanˇ cawˬ. Yaꞈ nyi Wednesday mvuhˇ hpiˇ hpawˇ, suhˍ yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ leh, Angela yaˇ ngaˬ yaˇ. A mawˬ hk'aw nyi mehˉ maˇ k'oˆ ha. Ka ve ve tuˇ sha. Why are you so close to me? Go away. My mom, we're going to Los Angeles. Right, Mom? A zi htaˇ hkanˍ maˇ chi baˬ law nga. Maˇ chi baˬ law htaˇ. Hello, why are you so close to me? Go away, go away. Thomas, you're taking some 10 miles campground chi ngaˬ teˇ kaꞈ maˇ shiˍ law, ngaˬ teˇ g'aˇ nehˉ maˇ haˍ cawˬ law le. I don't remember. I don't not remember. Yehˬ lo hawˬ ciˇ jaˇ shehˍ mehˍ leh nawˬ leh. Thomas, can you get up? 'Cause Tyler's taking off with me. Hkehˉ mvuhˇ a liˇ awˬ caˍ viˉ yaꞈ. Awˬ meˍ a lo, oˇ ve chi hpaˇ mvuhˇ yaˇ nyi a mawˇ a. Kawˇ chehˇ leh pa taw, ngaˬ hui mawˬ jawˬ mawˬ jawˬ te oˇ ma. Daꞈ jaˇ ve. Oˇ mehˍ naˍ liˇ, paw dawˇ mehˍ naˍ teˇ g'aˇ. Naˍ ngawˬ paw hkiˇ laˇ leh paw faiˇ maˇ yaꞈ nyi la ga leh. A mehˍ ceh la ga ciˉ mehˍ ma. Oˇ mehˍ. Chaw liˇ shaˍ piˍ laˬ lo a lo. A lo, chi teˇ hpaˍ liˇ awˬ chi te yaˇ shawˉ a tuˬ ve. Ngaˬ a piˇ awˬ te ce. Awˬ chi te awˬ te ve chi mehˍ. Ngaˬ maˇ te le te maˇ te maˇ shawˉ le. Te yaˇ teˇ ceuˬ te yehˇ ce mehˍ ngaˬ. Mehˍ maˇ te sheˍ le te a mehˍ ceh caˇ caˇ maˇ gaˬ sheˍ le te. Chi teˇ a htoꞈ le ve, a miˇ shiˍ ca caˇ ce mehˍ. A htoꞈ hk'aw caˇ le te. A lo g'aˇ shaˍ ce mehˍ, caˇ caˇ mehˍ mehˍ ce mehˍ ngaˬ mehˍ. Ngaˬ liˇ a lo, ngaˬ liˇ fawˉ laˬ mehˍ laˬ. A lo, teˇ htawˇ nehˇ hpawnˬ g'a miˬ laˬ. Ngaˬ a lo, awˬ chi teˇ hpaˍ te ma teˇ hpaˍ meh ma leh te la. Oˇ, ngaˬ chaw shehˍ hpaˇ mehˍ. Tawˇ ve a, tawˇ ve law. Ngaˬ ce mehˍ. Nyi g'aˇ ve ce mehˍ ce. A lo, a lo, hk'a heˆ hehˉ leh lawˬ lehˬ. Aˬ mehˍ. Hk'a heˆ hk'a heˆ hehˉ leh. Maˇ hkehˉ ve viˉ. Paw hk'e te nawˬ k'oˆ te ngaˬ te g'a tuˬ mehˍ lo mehˍ a. Cawˬ bawˆ vaˬ te ngaˬ te. Hkawˇ nyi g'a leh. Ngaˬ tuˬ yaˇ nehˬ te te a. Yaˇ yaˇ. Uˉ kiˬ ve nawˬ liˇ. A yiˍ chi teˇ liˇ lawˬ leh. Maˇ heˆ law. Hk'a tcuhˉ cawˬ leh. Maˇ lo, awˬ leh leh, awˬ leh leh leh. Nawˬ nyi le tawˆ kiˬ ve, paw caˉ leh saˍ laꞈ nawˬ nyi le. Ngaˬ ve paˇ maˬ htawˇ le ve, k'oˆ leh tcuh, paˇ htaꞈ paw nyi a, nawˬ ve ca ca ve maˇ ca bvuhˇ le puiˉ. Ngaˬ liˇ ngaˬ beˬ leh shu a paˇ caˇ tuˬ yoˬ meh. Ngaˬ liˇ maˇ tawˆ le. Ngaˬ liˇ maˇ kaꞈ. Ngaˬ maˬ teˇ kaˇ nyi nyi kaꞈ, oˇ nyi teˇ kaˇ ve, oˇ nyi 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 kaꞈ. Mehˉ zuhꞈ mvuhˬ kaꞈ teˇ ceuˬ kaꞈ meh jaˇ tehꞈ maˇ tuˬ gaˇ maˬ. Ngaˬ bawˇ a ga bawˇ leh te, ngaˬ miˬ Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ chi hk'e mehˍ hkehˉ piˇ te, ngaˬ caˇ heˆ teˇ ceuˬ leh kuˇ kiˇ maˇ cawˬ meh. Hpehꞈ ce meh. Hk'a laˬ ha laˬ saˍ nawˬ ve, behˉ yaˇ laˬ oˬ. Yaˇ yaˇ. Ok, ok. Htaiˇ mvuhˇ miˬ a hpehꞈ leh, Htaiˇ mvuhˇ miˬ Laˇ mvuhˇ miˬ ce meh. Hpaˇ yiˍ law mehˍ leh. A yehˬ a pi chi ve le heˆ heˆ ngaˬ suhˍ. A neh yehˬ hk'aw kaꞈ laˬ heˆ. A pi shaˍ, a pi a miˬ shaˍ miˬ g'awˇ hpiˉ sheˍ leh cawˬ chi teˇ taˇ teˇ cawˬ a beh nyi teˇ hpaˍ liˇ. Hawˬ g'awˇ teˇ hpaˍ liˇ hehˉ leh g'a hawˉ taˇ la. A tuˬ le. Awˬ tcuhˉ nu ngaˬ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ te g'a. Maˇ maˇ e, kaˇ lo ma te mawˬ hk'aw ma te ngaˬ liˇ g'a te law, ngaˬ liˇ g'a te law. Teˇ kaˇ teˇ kaˇ ca kaˇ htawˇ ve ngaˬ shaˍ. Nawˬ teˇ g'aˇ tuˬ te. Chi hpawˇ hk'e te, cawˇ hk'a cawˇ. Hk'aˬ hpawˇ cawˇ sheˍ le ve hk'aˬ hpawˇ chi hk'e hpawˇ suhˉ te ngaˬ te. Chehˇ ngaˬ shiˍ iˉ hkeh laˇ ngaˬ te, that's the highest one, yeah. Hk'e te hk'e te ngaˬ te, yaˇ nehˬ hk'e te nawˬ kuˇ cawˇ na. Chaw yaˇ piˍ caˍ ve te mehˍ tawˍ geh caˇ tuˬ piˍ caˇ laˬ. A lo toˇ ve hehˉ, maˇ ngawˬ te chehˇ na. Sausage le leh. Sausage naˉ ve te laˬ ha. Maˇ nuˇ te. A maˇ nuˇ shaˍ leh ve chi, chi hkeh law laˇ chi teˇ a chi. Awˬ hk'aˬ la nyi hkeh law laˇ. Chi teˇ a nuˇ shaˍ, chi nuˇ shaˍ laˬ. Mehˍ chi piˍ tuˬ ce mehˍ nuˇ shaˍ. Nuˇ shaˍ g'aˇ shaˍ ce. Ngaˬ mehˍ chi shaˍ k'oˍ piˇ ce. Kaˇ ve mehˍ le. Yaꞈ shiˉ hkanˍ leh htawˇ maˇ gaˬ leh te ca k'awꞈ kiˬ tuˬ mehˍ. K'awꞈ maˍ ve ngaˇ hkuˇ peuˬ ce. Yawˇ k'oˆ a lawˬ ngaˇ gaˬ haˉ e law. Yawˇ k'oˆ maˇ taˍ laˬ chehˇ va ce, yawˇ k'oˆ e te caˇ ce. A htoꞈ le mehˍ faˉ ve. G'aˇ hpawꞈ mawˇ laˬ. G'aˇ ji ma. Oˇ ve a nyi teˇ g'aˇ teˇ dawˇ nyiˇ dawˇ kiˬ laˬ ve leh. Teˇ caˇ ngaˬ ve meh gaˇ gaˇ mehˍ ca. Chi teˇ hehˍ ce teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ te la. A pi chi teˇ te chehˇ mehˍ. A mawˬ mawˇ hpiˇ awˬ hk'aw hkawˇ hk'aw hk'aw viˉ te te. G'a suhˍ teˇ a ma hk'aw. Chi teˇ a ve a mawˬ hk'aw cawˇ. Cawˇ cawˇ la. Teˇ pehˇ hehˍ, teˇ pehˇ awˬ chi te k'o. maˍ ve chehˇ nawˬ ce. Yehˇ lo a piˇ tawˇ kehˬ mehˍ leh maˍ kuˉ te leh, hkawehˇ tuˉ laˬ liˇ hkeh ve shiˍ teˇ law k'o leh yehˇ chehˇ la. Mehˉ zawˇ maˍ taˇ maˍ taˇ maˍ kuˉ a, ngaˬ te shu maˍ maˍ cawˇ leh dawˇ leh ngaˬ vuiˬ jaˇ maˇ a piˇ mehˍ, a piˇ mehˍ nyi yawˇ g'a dawˇ a ce ngaˬ. Saˍ laˍ ma tawˇ ve a, saˍ laˍ ma hpawˇ lo, chi a nawˉ ca ce. Ngaˬ mehˍ, Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ hkehˉ piˇ te chi hkeh ma. Tawˇ ve mehˍ leh nawˉ le. Maˇ shiˍ la. A lo mehˍ dawˬ hk'aˇ nawˬ iˉ kuˇ ve, nawˬ hk'aˬ htaˇ la gaˇ e. Ngaˬ mehˍ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ te a. Chi teˇ a, chi teˇ a, chi teˇ le g'awˇ kiˍ ve mehˍ yaˇ nyi lehˬ. Aw, chi teˇ le awˬ te tuˬ te lo. Aw, ca nuˇ shaˍ ce e. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ heˆ heˆ ce ce le. Mehˍ naˍ chaw mawˇ giˇ ce. Ngaˇ beˬ k'aw relax te ce ma. Beˬ ta liˇ da jaˇ lo mehˍ. Nyi liˇ teˇ piˍ nyi peˍ maˇ oˇ kiˇ ve a laˇ. Yaꞈ shiˉ htawˇ maˇ geh ce. Hk'e te, saˍ laˍ kuˉ hk'e te, awˬ htaˇ htaˇ heˆ a. Yaˇ nyi shiˍ po ngaˇ nyi, ngaˇ nyi, ngaˇ nyi kaꞈ, shiˍ po nyi, yaˇ nyi, campground la leh ha teˇ yaˇ miˇ a teˇ g'aˇ piˇ yaˇ. Yaˇ nyi kaꞈ a ceh paˇ lo, ca jiˇ g'aw la nyi yaˇ nyi paˇ oˇ, pyawˬ pyawˬ la ngaˇ nyi beˬ jiˇ, miˬ la awˬ chawˇ te daꞈ giˇ maˇ lo nawˬ teˇ geh miˬ maˇ g'a leh, teˇ geh miˬ g'a chehˇ la. Awˬ teˇ caˇ te dawˇ ve ngaˇ ca beˬ te a sawˉ ngaˇ maˇ yiˇ. A puˇ a maˇ kehˉ kaꞈ shiˍ g'a teˇ hpaˍ. Chaw te la pu yaw ve. Hkawˇ na k'o k'oˆ ngaw nawˬ teˇ ha. Kehˬ taˉ ce. Ngaˬ liˇ kaꞈ yaw ma teˇ hkeh g'a e, shaˍ giˇ k'o caˇ ve taˉ leh shaˍ giˇ k'o hk'aˬ leh ce, k'o hk'aˬ leh ce, kanˉ maˇ te maˇ chi te leh. Tawˇ kiˬ ve paw nyi nawˬ le. Awˬ meh chaw mawˇ teˇ hpaˍ Yaˇ yaˇ yaˇ. Thank you meh. Thank you, thank you. K'awꞈ caˉ meh ngaˬ. Yaˇ yaˇ. Hpaˇ awˬ nyi hehˉ maˇ g'a oˇ ceh ngaˬ leh maˇ g'a a. A lo, chuˬ hpawˇ lo awˬ chiˇ te yehˬ awˬ hkawˇ g'a daꞈ yehˬ k'oˆ te yehˬ teh teh leh. G'a chehˇ a, shawˉ piˍ a. Teˇ caˇ hkawˇ te meh le hk'e te leh. Ca hk'ai teˇ hpaˍ. Htawˇ ve yaꞈ, hawˬ jaˇ law teˇ g'aˇ piˍ kuˉ yeˬ. A lo, k'ai caˉ k'ai pawˆ a. Chi hpaˇ laˬ ciˇ hkawˇ shiˍ a ve k'o ma. Yawˇ laˬ ciˇ tawˇ shiˍ a yawˇ ngaw taw. Naˍ paˆ geh k'ai giˇ maˇ taˇ ve ngaˬ. Teˇ pawˆ pa naˉ beˬ g'a shiˍ beˬ haˉ lo. Kaˇ laˇ paˍ hpaˇ yoˬ. Teˇ pawˆ pa naˉ beˬ g'a shiˍ beˬ haˉ lo. Nawˬ liˇ ma awˬ kiˍ ve meh laˬ ceh, awˬ kiˍ ve ceh, paw ma. VBC leh. A lo, yaˇ mawˇ vaiˍ pawˆ leh, miˬ ngaˬ. Oˇ, a kaˉ maˇ jaˇ te mawˬ meh. A lo, hk'a ruˇ daꞈ jaˇ law ce a. Chi teˇ g'aˇ mehˬ chehˇ leh g'a ngaˬ ngaˬ ce. Mehˬ chehˇ shiˍ law mehˬ laˬ. A lo, hk'a ruˇ daꞈ jaˇ law leh. Eˬ, tawˇ le uˉ kiˍ ve. Hk'aˬ htaˇ la gaˬ la. Yawˇ ciˇ la ce mehˬ ngaˬ cawˬ le. Awˬ maˇ sheˍ ngaˬ maˇ. Awˬ meh paw ca yawˇ ngaˇ ca ce ngaˬ cawˬ. Ngaˬ na le ca htawˇ ve a. Mehˬ January hto la. Chi ve January chi hto la yehˇ g'a, a htoꞈ htoꞈ liˇ te caˇ g'a k'o, a piˇ daꞈ jaˇ. Oˇ mehˬ teˇ pawˆ choˬ paw hkiˉ laˇ mehˬ hkiˉ laˇ shawˉ gaˬ mehˬ cuˇ ti mehˬ nyehˉ mehˬ. Oˇ mehˬ. A lo, paw le mehˬ le la leh miˇ hk'aˬ nehˉ te ce. Paw le vaˬ tawˇ maˇ g'uiˇ a laˬ. Paw hkiˉ laˇ na, naˆ hpaˇ hpehꞈ jaˇ maˬ. A lo, ngaˬ yawˬ chi a. A htoꞈ htoꞈ ma ceh yuˬ ngaˬ laˇ mawˇ miˇ awˬ hk'e lo a yuˬ la. Teˇ g'aˇ te mehˉ la leh, ngaˬ choˬ lo ve la. A shi lo ve la. Chi lo lo a daꞈ jaˇ maˬ yoˬ ve. Yaꞈ te sheˍ law k'oˆ maˬ k'oˆ a ve. Ngaˬ ve a hpu a maˇ yuˬ ve ma. A miˬ hpu naˉ toꞈ tuˬ maˇ yuˬ ve teˇ yuˬ yaˇ nehˬ leh. Awˬ meh paw hkiˉ laˇ, leh miˬ hkiˉ laˇ ve cheuˇ laˇ ce. Chi paw faˇ ve. Awˬ meh teˇ pawˆ choˬ ngaˬ awˬ chawˇ chehˇ chehˇ mehˬ choˬ lo teˇ le. Yawˇ ngaˇ beˬ k'o a ceˇ yaˇ shawˍ. Tawˇ ve paw htaꞈ. Tawˇ ve. Ngaˬ maˇ tawˇ leh ceˇ mehˬ ngaˬ ve awˬ chawˇ paw dawˬ kaˇ k'oˆ yeˬ. Naˬ ve teˇ yawˇ ve lawˬ le a. Ha kiˇ daꞈ jaˇ law mehˬ. Suhˍ liˇ a la ha kiˇ la maˇ ha g'a sheˍ lo ngaˬ cawˬ. Suhˉ cehˇ naˉ g'a daꞈ e. Mehˬ tcuhˍ hk'aw le kiˬ ve teꞈ htawˇ nehˬ le. Mehˬ tcuhˍ hk'aw le kiˬ ve law. Chi paˇ, chi paˇ lo mawˇ a. Laˇ heˆ ma chi paˇ lo mawˇ. Chi paˇ teˇ nyi ngaˬ ngaˇ shiˍ biˬ e te a pa naˇ. Lo laˇ heˆ shiˍ, lo mawˇ ma chi paˇ oˬ. Tawˇ leh. Tiˇ daꞈ jaˇ mehˍ. Chi awˬ yaˇ k'awꞈ hk'aˇ. Chi lo chi te taˍ. Chi ve ha kiˇ suh teˇ hpaˍ. Oˇ peꞈ ha sha leh ga chi pa taw leh maˇ luˇ maˇ sheˆ zuhꞈ meh ka meh yaꞈ nyi awˬ yanˇ Thursday awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a ve tcuh shehˆ chi pa taw, awˬ naw pa nawˬ ve awˬ bon a chiˇ mvuh yaˇ. Yaꞈ shawˉ te leh mvuhˇ piˇ htaˇ g'a ga shaꞈ teˇ sheˍ laiˉ kaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ g'a k'ai, ngaˬ g'a ve awˬ chawˇ g'a te daꞈ tuˬ awˬ yanˇ cawˬ ve sheˍ yaˇ. Awˬ naw awˬ bon k'awꞈ na sheˍ, dawˇ sha gaˇ sha sheˍ awˬ bon g'a leh, yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ mvuhˇ piˇ ga htaˇ g'a ga awˬ hoˉ peꞈ ha sha ga laˇ. Yaꞈ nyi nawˬ yaˇ nawˬ duˬ vaꞈ shehˆ leh shehˆ htaꞈ ve nawˬ bon na viˇ, yaꞈ nyi chehˇ sha miˇ sha, awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cawˬ leh, g'a k'awꞈ mawˬ htaˇ g'a ga. Nawˬ hoˉ peꞈ ha sha leh ga ve sheˍ, bon sheˍ awˬ bon hk'a peu-eˬ kiˬ daꞈ awˬ bon naꞈ leh ga ve sheˍ. Naꞈ g'awˬ sheˍ awˬ ceuˬ nyiˇ cawˬ sheˍ yaˇ, nawˬ mvuhˇ naw g'aˇ mvuhˇ hpawˇ leh, nawˬ hui laꞈ k'awꞈ yehˇ awˬ hk'aw lo vaˇ viˇ leh nawˬ hui kanˇ paˆ geh leh, hkehˇ la daꞈ la geh la leh nawˬ haꞈ shiˍ leh nawˬ g'aˇ va leh nawˬ geh hpuˇ k'ai a kuˬ piˇ g'a tuˬ awˬ pon shiˍ nyi nawˬ hoˉ peꞈ ha sha leh ga ve sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ bon na sheˍ pa taw leh ngaˬ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ liꞈ hanˬ taˍ leh maˇ caˇ e teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw pa nawˬ laꞈ k'awꞈ hk'aw chiˇ aꞈ sheˍ sheˍ yaˇ. Hk'a ngaˬ ca hk'a taw e hk'a peu-eˬ htaꞈ ve nawˬ continue ca leh awˬ bon na ve leh chehˇ sha miˇ sha awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cawˬ tuˬ, hanˬ ca teˇ g'aˇ le htaꞈ ve nawˬ bon na leh ga ve sheˍ. Yaꞈ nyi g'a caˇ ke teˇ yanˇ htaˇ, ceh awˬ to awˬ hk'aw lo g'a geh chehˇ sha awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ g'a leh, nawˬ awˬ pon kanˉ liˇ leh te g'a tuˬ nawˬ bon na leh ga laˇ. G'a caˇ ke teˇ yanˇ htaˇ, a naˍ mehˉ k'ai pehˉ k'ai g'a tuˬ awˬ pon le nawˬ bon na ga sheˍ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hkawˇ lo haꞈ g'oˇ meˆ kaˆ maˇ caˇ maˇ dawˇ liˇ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ sheˍ yaˇ. Yehˇ htaꞈ ve caꞈ ve tawˍ ve shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh ga ve yoˬ leh, ngaˬ hui haꞈ jaˇ leh ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh k'awꞈ te pehˍ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ meh co leh, mvuhˇ naw pa nawˬ geh lawˬ hk'awꞈ leh teˇ geh caˇ sheˍ yaˇ. Ca mehˆ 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 te. Hteˇ bon a ceh maˇ te le leh. Yaˇ hk'e mehˆ. A lo, chi meh ga ga. Chi li meh ga ga meh. Chi hawˬ jaˇ lo maˬ jaˇ. Awˬ chi te leh tawˇ geh taˍ laˬ leh hpoˆ kiˍ ceˇ buffet te ceˇ. Laˇ hu buffet ceˇ mehˍ ngawˬ mehˍ. Teˇ pawˆ naˬ teˇ kaˇ htawˇ ve a. Teˇ pehˇ yaˇ chaw shiˍ te chaw jaˇ lo caˇ law. Yaˇ, chi paw leh meh. A htoꞈ te caˇ leh paw leh. A miˬ g'aˇ shaˍ hkunˍ laˬ sheˍ law. Na awˬ chi ngaˇ liˇ maˇ g'a maˇ yuˬ a sheˍ ngaˇ liˇ g'a yuˬ. A meh ngaˇ ca yuˬ piˇ sheˍ law. Nawˬ teˇ kaˇ leh ca yuˬ sheˍ yoˬ. Yaˇ yaˇ. Yehˇ nawˬ teˇ kaˇ caˇ ngaˇ teˇ kaˇ caˇ. Teˇ pawˆ lehˬ caˇ ceˇ mehˍ. Aˬ htoꞈ caˇ ve nawˬ. Aˬ htoꞈ htu leh kuˉ ve nawˬ. Aˬ htoꞈ le te. Mehˍ ceˇ lawˬ e. Kaꞈ lo gaˇ ve nawˬ. Oˇ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ yuˬ kiˇ mehˍ laˇ mehˍ. Oˇ mehˍ choˬ teˇ moˍ viˉ caˇ mehˍ. Hteˇ bon maˇ lawˬ te leh, hteˇ bon maˇ lawˬ te hk'e mehˆ tawˇ geh caˇ g'a law. Yaˇ, chi teˇ pawˆ chaw maˇ lawˬ. Mehˍ, awˬ chi mehˍ. K'awꞈ ve k'awꞈ htawˇ ve a. Chi teˇ hpaˍ awˬ chi ngaˬ leh te laˬ maˬ. Heˍ ka mi jiˇ a mehˍ neˇ. Maˇ heˍ ka mi liˇ yi tuˬ maˇ cawˬ te leh. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ ceˇ ngaw hehˉ teˇ hpaˍ. Chi hk'e taw te taˍ laˬ. Hk'e le chuˬ teˇ g'aˇ caˇ yoˬ. Yaꞈ shiˉ awˬ maˇ geh yoˬ chi teˇ g'aˇ. Yaꞈ shiˉ chi teˇ g'aˇ maˇ geh yoˬ laˇ. A tuˬ tuˬ caˇ chehˇ ve nawˬ nyi. Teˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ shehˍ ceuˬ awˬ ceuˬ. Awˬ ceuˬ. Yaꞈ shiˉ chaw g'a leh maˇ geh leh tehꞈ htawˇ kiˇ viˉ awˬ chehˇ yoˬ. Hpehˇ hpu kuˉ yeˬ awˬ meh maˇ shawˍ geh la oˇ leh g'a htawˇ kiˇ viˉ yoˬ ma. Ngaˬ g'a teˇ shiˍ ma awˬ meh maˇ geh la oˇ leh. Awˬ meh chi teˇ liˇ chehˇ yoˬ mehˍ teˇ moˍ cawˬ lo. Chi teˇ le. Tawˇ kiˇ ve haˆ. A lu. Caˇ mehˍ jaˇ leh. Chi caˇ heh ceh mehˍ. Kaꞈ maˇ naꞈ e. Kaꞈ maˇ naꞈ la. Leh hk'aw shehˉ shaˍ shehˉ ca te heh miˇ nyi kaꞈ. Miˇ nyi yuˬ hpuˉ ve leh kaꞈ. Teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ chehˇ caˇ chehˇ ngaˬ. Teˇ g'aˇ teˇ hpuˉ caˇ chehˇ. A meh a naꞈ iˉ kaꞈ cawˬ leh, lo ba lo lawˬ hehˉ caˇ chehˇ naˍ lo. Yaꞈ pehˍ vaꞈ shehˉ kehˬ na ceˇ mehˍ, yaꞈ pehˍ hkawˇ le Thursday night laˬ. Yaꞈ pehˍ Thursday night ceˇ mehˍ, yaꞈ pehˍ awˬ chaw maˇ lawˬ. Yaꞈ pehˍ chaw maˇ jaˇ. Yaꞈ pehˍ awˬ chaw maˇ leh a miˬ iˉ nyiˇ kaˇ lawˬ ngaw chaw suh teˇ. Mehˍ liˇ ma ve, kaˇ ve laˬ mehˍ hk'e-oˬ. Mehˍ liˇ ma la leh, nyi gaˬ loˬ. A suh maˇ cawˬ shehˍ maˬ kuˉ te chehˇ meh la nawˬ yi ha leh laˬ law. Chi mawˬ shehˍ ha leh shehˍ leh. A mawˬ ca law caˇ law laˬ. Maˇ k'oˆ ve dawˇ ca ceˇ. Zaꞈ shawˉ awˬ mehˍ shawˍ mehˍ mehˍ laˬ law nyi. G'awˇ chaw mehˍ yaꞈ pehˍ a bawˬ chaw maˇ jaˇ law. Chi lo ca giˇ tuˬ ve ceˇ teˇ hkawˇ teˇ pawˆ ne hk'e te awˬ bon te leh, chi hpaˇ kaꞈ htaˇ biˇ jaˇ law law, kanˉ naˬ jaˇ law. Pehˬ jaˇ leh ceˇ, ha leh jaˇ leh ceˇ. Chaw mawˇ pehꞈ uiˍ ceˇ bawˬ chi hkeh law nyi uiˍ awˬ. Suhˉ tcuh hk'aw lo mvuhˇ hk'aˉ ne te a miˬ ceh leh sheˍ law. Shu awˬ hk'aw lo k'ai tehꞈ maˇ k'ai ve maˇ laˇ ve chehˇ maˇ hpehꞈ ceˇ mehˍ. Teˇ pehˍ k'o, pehꞈ jaˇ ceˇ. Laˬ mehˍ, laˬ mehˍ, miˬ laˇ mehˍ. Kanˉ te sheh le maˇ naˍ yawˇ naˍ lo hk'e te co ca naˍ tuˬ. Nawˬ suhˍ mehˍ kehˬ la ve trailer suhˍ. Kehˬ kehˬ miˬ e. Aˬ htoꞈ k'oˆ e k'oˆ htaˇ mehˍ nyi heˆ. Hk'aˬ hk'e hpawˇ ve k'oˆ e k'oˆ htaˇ mehˍ. Kehˉ yehˬ na ve teˇ maˬ. Chaw haˉ kawˆ te ce. Kuˬ laˇ paˇ teˇ kawˆ k'oˆ e awˬ ma lehˬ maˍ kaˇ sheˍ. Maˇ giˇ gehˇ te laˬ hiˍ laˬ leh kiˇ. YouTube hk'aw geh ve, YouTube hk'aw te kehˬ g'a mawˇ tuˬ yaˇ. Mehˆ ca leh mehˆ a mehˍ laˇ hu iˉ cawˬ mehˍ YouTubers. A ceh geh la leh kiˇ. Maˍ kaˇ leh kiˇ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ taˇ chi chehˇ leh kuˇ na lo. Teˇ chaw mehˉ a ve a miˬ htaˇ naˍ ci laˬ ci law ve. A miˬ htaˇ ve maˇ shuˍ daˇ law chaw e. Maˇ ve lo gaˬ mehˆ. Caˇ nawˬ piˇ heˆ a. Caˇ nawˬ piˇ heˆ a. Hpaˇ htaˇ g'awˇ e g'a gaˇ gaˇ te chehˇ law. Hk'e taˇ caˇ nawˬ piˇ hpaˇ maˇ g'a k'oˆ paˇ law. Ngaˬ k'oˆ ve yawˇ laˬ sheˍ law maˇ ve hpaˇ ve mehˆ. K'awꞈ mehˍ liˇ chi ca ngaˬ hk'e te ngaˬ laˬ. Nawˬ mehˆ hk'e te maˇ ve teˇ a, chaw hk'oˆ nawˇ leh mehˆ maˇ ve teˇ a awˬ paˇ miˬ jaˇ maˬ. Naˬ nawˬ naˆ hpawˇ g'a taw leh mehˆ hk'e te nyiˇ nawˬ piˇ la yaˇ. Hk'e te yaˇ maˇ g'a maˇ ca k'aoˍ vaˇ law hk'e te law maˇ ve. Ca law paˇ ca maˇ na k'oˆ pehˇ paˍ yaˇ ve law. Ca k'aoˍ ngaˬ nawˬ shaˍ ve yoˬ. Ngaˬ mehˆ hk'e te ve hpaˇ geh a ciˉ maˇ g'a k'oˆ teˇ yaw ma ve hpaˇ hk'aˬ yaˇ te leh ca k'aoˍ kuˇ ce la ngaˬ le. Chehˇ chehˇ a. A leh caˬ tcuh law. A leh caˬ tcuh. A leh caˬ tcuh. Chaw mawˇ co-e ceh, k'awꞈ piˇ maˇ ve, ve nawˬ te leh a htaˇ te leh, miˬ yaˇ la, htaꞈ yaˇ ca k'awˇ chi jaˇ te. Mvuhˇ k'o ha k'awˇ leh, teˇ g'aˇ miˇ teˇ g'aˇ te chehˇ ve ka miˇ daꞈ yaˇ, ka miˇ daꞈ, mvuhˇ k'o ka miˇ daꞈ yaˇ, ha k'awˇ ha geh yaˇ ka piˇ ve, yawˇ kaꞈ ngawˬ yaˇ, tawˇ cawˇ chehˇ na, tawˇ cawˇ chehˇ na, ve te, mvuhˇ hpiˇ ve yi kiˇ le hk'e te, a miˬ ceh miˇ la leh a htaˇ miˇ yaˇ, hk'e te a htaˇ miˇ chi tiˉ, suhˍ hkiˇ cawˬ yaˇ la, ve awˬ mehˇ cawˬ yaˇ la, te meh hk'e te, a shu liˇ, teˇ g'aˇ miˇ teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ miˇ teˇ g'aˇ hk'e te, k'awꞈ daꞈ leh hk'e te, hk'e te a mawˬ yiˇ nawˬ g'a zuhˆ tuˬ maˇ piˇ shehˍ yaˇ mvuhˇ g'a. Na ve teˇ naˍ teˇ cawˇ tawˇ maˇ shiˍ te leh. Yaˇ miˇ a mawˇ e yaˇ taw e a, awˬ k'oˆ piˇ maˇ taw haw. Hkeh liˇ kiˇ ve ve yaˇ taw e meh, mawˇ e meh. A mawˬ teˇ pehˇ ve laˬ jaˇ a. Maˇ shu daꞈ ve le meh. Kiˇ ve yaˇ maˇ taw te a, a mawˇ yawˇ shu shehˍ ve a te meh. Hk'e teˇ pehˇ a mawˬ shu mawˇ hk'e te chehˇ la k'o te yaˇ taw e hk'e te, te mvuhˇ yaˇ yaˇ taw e meh, maˇ shu yaˇ miˇ a. Hk'e te pehˇ, a htaˇ miˇ daꞈ kaꞈ miˇ daꞈ hk'e te, zuhˆ liˇ a shu miˇ hk'aˇ na taˇ hiˉ leh yaw te, awˬ hk'aw law pe ma zuhˆ ve liˇ yaˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ cawˬ ve ve, vaˇ paˍ heh shiˍ leh hk'aˇ te cawˬ cawˬ la te, ve vaˇ paˍ heh shiˍ cawˬ chi ve awˬ liˇ maˇ taˇ te hk'e meh, na hu taˇ ve meh. Hk'e te na a shu a ve awˬ liˇ daꞈ, awˬ liˇ uiˍ ve ha na ve te leh a shu a ve, a mawˬ shu piˇ vaˇ te ma, a shu a ve shu piˇ piˇ heh k'awˇ yehˬ. Hk'e teˇ ceuˬ awˬ meh, shu piˇ ve, shu piˇ sha liˇ k'o, teˇ ceuˬ awˬ ve, ca k'awˇ ca geh caˇ liˇ ve, shiˍ shaˍ maˇ hkiˬ awˬ yawˇ meh, awˬ liˇ a maˇ ca te meh. Yehˬ bawˬ kaꞈ bawˬ hk'e te, shu a ca maˇ te awˬ yawˇ meh. Kuˇ la yaˇ, hk'e te a shu liˇ hk'e te na yuˬ yaˇ, hk'e te chaw hpaw nuˬ hteˇ leh, awˬ k'o piˇ maˇ ve, Laˇ huˍ ve teˇ hk'aˇ leh awˬ ceuˬ la, hk'aˇ g'uˬ hu hk'aˇ mehˍ maˇ kaˇ, teˇ hk'aˇ maˇ kaˇ awˬ ceuˬ la, ve teˇ heˆ a, a ciˉ k'oˆ tehꞈ uˉ ve, yaˇ ma, yaˇ ma uˉ ve, teˇ hkeh g'a ceuˬ pehˇ yoˬ. Hk'e shaw pehˇ caˇ ceh la. Hk'e te paˉ hpu teˇ maˇ g'a ceuˬ pehˇ caˇ ma teˇ maˇ na pehˇ te leh meh. Hk'e te pehˇ caˇ ma te, pehˇ caˇ yoˬ. Teˇ nyi gaˬ leh la ngawˬ teˇ maˇ, nawˬ ve chi awˬ moˍ chi awˬ nuˬ lawˬ. K'oˆ te maˇ te a te nyi awˬ moˍ na ceh a chi maˇ, yehˇ maˇ caꞈ te g'oˇ leh, awˬ hk'aw piˇ teˇ pawˆ hpaˇ daꞈ yoˬ meh. Paˉ hpu cawˇ yehˬ leh, hk'e te hpaˇ daꞈ yoˬ, awˬ hk'aw piˇ maˇ hpaˇ ve yoˬ. K'o te hpaˇ daꞈ leh k'o te nawˬ leh, chaw ceuˬ geh ca kaˇ chehˇ leh k'o te chehˇ leh, suhˍ hk'oˆ suhˍ shaˍ shiˍ ceh ve yoˬ. Suhˍ hk'oˆ suhˍ shaˍ a ciˉ ceh shiˍ nawˬ leh, teˇ pawˆ lehˬ, Laˇ huˍ ve a heh hk'e lo va ca geh hawehˇ yoˬ. Va ca geh hawehˇ nawˬ lehˬ, teˇ chaw liˇ maˇ kuˇ a ce, kuˇ liˇ maˇ cawˇ ce. Yawˇ kuˇ yaˇ, nyiˇ ceuˬ maˬ nyiˇ haˉ oˬ, ngawˇ ceuˬ maˬ ngawˇ haˉ oˬ ve ce law. Chi mehˍ, yawˇ kuˇ ceh yeˬ ve a, va ca oˇ teˇ mehˍ a, nawˬ ve va nawˬ ve daꞈ ngaˬ ve ngaˬ ve daꞈ, ngawˇ puˍ yaꞈ law leh kuˇ liˇ a. Hk'e liˇ, a heh vaˬ liˇ ka teˇ, a yiˇ maˇ yuˇ nyi ma ceh, te va hoˉ g'a pa taw leh, zuhˆ taˇ tcuh leh g'a hpehꞈ taˍ ce mehˍ. Piˍ yaˇ chi nyaˇ laˬ-oˬ leh, oˇ cawˬ k'awꞈ piˇ maˇ ve, hk'oˆ suhˍ shaˉ chi te mehˍ. Close the door, baby. Te nawˬ htawˇ leh ve a taˍ leh, awˬ hoˉ te la yaˇ, piˇ maˇ laˇ, piˇ maˇ cawˬ ve yaˇ, a shu hk'a shuˍ hk'a shuˍ leh te ve. Okay. Shiˍ pa taw leh shiˍ te viˇ g'awˇ leh k'o te. Okay, who's next? A pi naˇ, a pi, a pi hk'a ceˇ mehˍ. A pi hk'a ceˇ. A ciˉ nawˬ kuˉ chehˇ mehˍ laˬ. Teˇ htehꞈ cawˇ, teˇ htehꞈ cawˇ, teˇ htehꞈ cawˇ, geh ve tuˬ ve teˇ ma. A ma geh ve tuˬ ve hk'a. Ngaˬ geh chi kaˇ shehˉ ve, a miˇ paw saiˉ awˬ pa te leh ve, yehˇ ca ka ca ve leh, awˬ k'o peˇ, awˬ hiˍ awˬ liˇ kuˉ ce mehˍ. Yawˇ tanˍ leh, yaˇ kiˇ ve yaˇ ca lawˇ yaˇ tanˍ leh, awˬ cuˇ lo a piˇ caˇ ce ve lo piˇ hk'a piˇ lo kuˉ la cawˬ ngaˬ ce pa. Ngaˬ yiˇ hiˍ gaˇ leh ve, kaˇ hpeˇ kaˇ laˬ ca ve, a meh teˇ nyi ve, awˬ pa bon yaˇ piˇ tehꞈ le, ngaˬ kuˉ yaˇ, nyi teˇ hpaˍ, hk'oˆ te a meh, yaˇ ca ka ca e, hk'oˆ te maˇ kuˉ e laˇ hk'e sha, maˇ kuˉ e piˇ la meh, kuˉ cawˇ e kuˉ cawˇ kuˉ e laˇ na viˇ la teˇ htaˇ teˇ htaˇ k'aˇ viˇ la le kuˉ e, maˇ hk'e te gaˇ e, tuˬ tiˉ hoˉ tuˬ tiˉ hoˉ hpehꞈ la, teˇ g'aˇ kuˉ teˇ g'aˇ le te le te ve, ve, awˬ yiˇ leh ka cawˬ ka cawˬ leh meh. Kuˉ leh ve teˇ g'aˇ kuˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ te te ngaˬ sha la. Chi ve mehˇ yaˇ mehˇ nawˬ ve yoˬ. Ngaˬ yaˇ mehˇ nawˬ ve yoˬ teˇ hpaˍ. Ve, a meh htaˇ ve, awˬ ma bon awˬ pa maˇ te laˇ ve, suhˍ peˇ suhˍ peˇ suhˍ teˇ hkeh teˇ hkeh maˇ kuˉ la laˇ, hkeh htaꞈ hk'aˬ lo toˇ cawˇ hkeh tuˬ ca kaˇ kuˉ la hkeh, teˇ g'aˇ kuˉ ceh teˇ g'aˇ g'oˇ hkeh ca kuˉ kiˬ la hkeh. Mehˇ ve teˇ pehˇ awˬ kuˉ ceh yawˇ hk'e ca kuˉ e la hkeh. Chaw maˇ jaˇ yaꞈ pehˍ teˇ na dawˇ meh ceˇ. Naˬ teˇ hk'aˇ k'oˆ ceˇ. A ciˉ te teˇ g'aˇ teˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ tuˬ te teˇ hk'aˇ na te, chi teˇ hk'aˇ kuˉ peuˬ na teˇ hk'aˇ. Biˇ jaˇ ve yoˬ. Naˬ lo ceh biˇ jaˇ ve yoˬ. A meh awˬ nyi ma te shiˍ leh hpehˇ ceˇ mehˍ. Nyi ma te shiˍ leh hpehˇ ve chi taw geh pawˇ ve chi. Kuˉ htaˇ kuˉ htaˇ nehˇ oˬ. Taˍ nyi miˇ laˇ chehˇ ve, meh taˇ suhˉ hpaˇ naˍ chehˇ leh tu iˉ hpeˇ nehˇ laˬ leh, nawˬ hk'aˬ ve dawˇ cawˇ le leh k'oˆ leh, ve, chi ve mehˇ ve k'oˆ leh, Aˉ ve awˬ meh meh leh la, yaˇ miˇ ve awˬ meh meh leh chehˇ tuˬ ve yoˬ. Te nawˬ ve cehˇ g'a ve ve ke kiˇ te ve. Kaꞈ lo te kiˇ ve ve le. Yawˇ shawˍ sheh yi chehˇ yaˇ mehˍ. Hk'e te leh mvuhˇ hpeˇ lehˬ yi ngaw g'a zuhˇ sheˍ. Naˬ ma te k'oˆ maˬ ceh chu ngaw pehˇ law meh htaꞈ. Chi teˇ hk'aˇ hk'aw kuˉ a meh. Hk'aˬ ve awˬ g'aˇ naˬ leh piˇ. Suhˉ hpaˇ ve, miˬ guiˬ te ve caw law caw law caw law te peˇ chehˇ ve maˇ. Ngaˬ liˇ mvuhˇ jaw te te. Awˬ meh maˇ bawˇ laˬ k'oˆ te shaˍ. Awˬ meh maˇ bawˇ keh meh laˬ suhˉ hpaˇ chi te te ve. Suhˉ hpaˇ cawˬ cehˇ suhˉ hpaˇ leh, tuˉ leh nyi hk'e te mawˬ ve hk'e te yaˇ miˇ ma neh mawˬ ve, nawˬ suhˉ hpaˇ hk'aˬ nyi chehˇ ve hk'aˬ ve dawˇ cawˇ naˬ hk'e, chi teˇ chehˇ ve. Oˇ nawˬ shiˍ hpaˇ Eˇliˇyaꞈ tawˇ cawˇ leh k'oˆ ve, a leh k'oˆ ve maˇ tawˇ cawˇ yaw. Hk'e te, nawˬ, oˇ ngaˬ k'oˆ laˇ shiˍ tehꞈ Eˇliˇyaꞈ tawˇ a yaw. Eˇliˇyaꞈ tawˇ cawˇ k'o yawˇ yehˬ te tawˇ cawˇ ve meh. Hk'e te, oˇ ngaˬ maˇ tawˇ cawˇ leh k'oˆ ve, yawˇ maˇ tawˇ cawˇ yaw. K'o ca chehˇ k'oˆ ve, ngaˬ ehˉ teˇ cawˇ na ve a meh kehˉ ceh chaw maˇ chaw. Eˬ, oˇ k'o, tawˇ cawˇ naˍ maˇ tawˇ cawˇ naˍ leh. Suhˉ hpaˇ vaˇ paˍ yawˇ maˇ shiˍ a. Yuˬ piˇ a, yuˬ piˇ ve, yawˇ tawˇ laˬ yaˇ chi hpaˇ chi hpaˇ leh, yawˇ yuˬ ve, yawˇ hkuˇ maˍ ve a ma. Game te. Te a ci, te k'o te hpu hk'e k'oˆ ve te cawˇ e te. Hk'a ma le. Yehˬ pa ceˇ-oˬ. Toˇ daˇ te ve a te. Naˍ paˍ teˇ hpaˍ ve na. Hkeh lo hkeh lo yaˇ peˍ teˇ haˉ lo, hkeh lo hkeh lo yaˇ haˉ teˇ toˇ lo, hkeh lo hkeh lo teˇ hkawˇ, chi laˇ cehˬ yaˇ cehˬ ve cehˬ ve kaˇ laˬ, hkeh lo hkeh lo a k'oˆ k'o, nyiˇ hkuˇ teˇ hkuˇ teˇ kaˇ laˬ, hkeh lo hkeh lo hkeh k'o teˇ geh, teˇ geh teˇ kaˇ laˬ, hkeh lo hkeh lo yaˇ peˍ teˇ haˉ lo, hkeh lo hkeh lo yaˇ haˉ teˇ toˇ lo leh, oˇ hkeh lo hkeh lo awˬ nuˇ awˬ nuˇ a heˍ ve. Hk'e te, hkeh lo hkeh lo yaˇ peˍ teˇ haˉ, hkeh lo hkeh lo yaˇ haˉ teˇ toˇ, hkeh lo hkeh lo nyiˇ hkawˇ chi laˇ cehˬ yaˇ cehˬ cehˬ kaˇ laˬ, hkeh lo hkeh lo a k'oˆ k'o nyiˇ hkuˇ teˇ hkuˇ nyiˇ kaˇ laˬ, hkeh lo hkeh lo oˇ geh k'o nyiˇ geh teˇ geh nyiˇ kaˇ laˬ, hkeh lo hkeh lo nyiˇ hkawˇ chi laˇ cehˬ yaˇ cehˬ maˇ taˍ laˬ, hkeh lo hkeh lo a k'oˆ k'o nyiˇ hkuˇ teˇ hkuˇ maˇ taˍ laˬ, hkeh lo hkeh lo oˇ geh k'o nyiˇ geh teˇ geh maˇ taˍ laˬ, oˇ ceh hkeh k'oˆ yaw, nawˬ maˇ tawˇ cawˇ heˍ laˬ oˇ yaw, a meh k'oˆ yaw meh lehˬ, maˇ tawˇ cawˇ heˍ maˇ taˍ oˇ yaw, miˬ hkawˇ chi laˇ cehˬ maˇ taˍ oˇ yaw, hkeh k'oˆ miˇ yaw yaw, hk'e te chi nawˬ k'oˆ tehꞈ, nawˬ yaw yaw hkeh lo hkeh lo awˬ maˇ yaw. Yawˇ leh awˬ hkeh te cawˇ yaw. A yaꞈ, teˇ pawehˇ awˬ ve, k'oˆ leh miˉ maˍ, miˉ maˍ, teˇ pawehˇ miˉ maˍ maˇ bon yaˇ kaꞈ k'oˆ leh leh. Hk'e te teˇ g'aˇ kaꞈ miˇ ngawˬ sheˍ ve. Kaꞈ miˇ, a shu shiˍ le. Mehˬ nyi awˬ kaꞈ miˇ ngawˬ ve. Kaꞈ miˇ, kaꞈ miˇ ngawˬ lo kaꞈ miˇ a ceˇ. A yaꞈ htu liˇ kaꞈ lawˬ. Nyi heˆ kaꞈ peꞈ hteˇ hk'aw k'ai g'a viˉ kaꞈ lawˬ ve. Hteˇ hk'aw maˇ kaꞈ maˇ kaꞈ ve kaꞈ. Nawˬ k'oˆ ve meh taˍ k'oˆ ve maˇ. Kaꞈ oˇ ve kaꞈ. Awˬ ma chi hpawˇ hpawˇ pehˬ la kaꞈ ngawˬ yeˬ yaꞈ caˇ. A moˍ nyi kaꞈ pehˬ hte hk'aw kaꞈ ngaˬ liˇ kaꞈ law. Paˇ mehˍ nyi nuˇ a biˇ yaˇ mehˍ. Majority g'a k'oˆ e g'a kaꞈ law mehˍ nyi. Mehˍ nyi kaꞈ pehˬ pawˬ nyi liˇ heˆ law maˇ leh pawˬ nyi leh. Maˇ yaˇ tawˍ law, k'awꞈ nyi a bvuhˇ tcuh laˬ leh kaꞈ law. Yaꞈ pehˉ saˍ laˍ hiˉ mehˍ. A laˇ kaꞈ ka htaˇ, laˇ kaꞈ ka htaˇ ve na. Saˍ laˍ hiˉ peˇ saˍ laˍ ma hiˉ la maˇ la yaꞈ pehˉ. Awˬ leh oˬ, awˬ leh ve, awˬ leh oˬ, nawˬ g'a biˇ a ce mehˍ hk'e ngawˬ mehˍ chi mawˇ pehˍ a. Nawˬ yeˇ kaꞈ tuˬ te leh mehˍ leh uˬ miˬ yaw nawˬ ngawˬ tuˬ. Kaˇ la pawˬ leh oˬ, nawˬ kaꞈ tuˬ shiˍ chehˇ te mehˍ leh miˇ naˉ tehꞈ tuˬ a yaw. Yaˇ ci mehˍ pawˬ leh ngaˬ na laˬ ngawˬ mehˍ nyi. Nawˬ kaꞈ miˇ iˉ piˍ lawˇ ngaˬ liˇ. Kaꞈ ve paw ce nawˬ kaꞈ ve. A shu shawˍ zuhˆ a hpaˇ ngaˬ kaꞈ ve. Zuhˆ miˬ geh jaˇ g'a shawˍ zuhˆ. Kaꞈ maˇ miˬ ve a shaꞈ teˇ chi awˬ hk'aw lo, hk'e ne iˉ zuhˆ jaˇ sheˍ leh ve, teˇ ceuˬ k'o, yaˇ tawˍ jaˇ sheˍ. Teˇ ceuˬ yaˇ tawˍ jaˇ sheˍ nawˬ a shaꞈ teˇ chi awˬ hk'aw lo, yaˇ tawˍ jaˇ sheˍ. Shameless ve hk'e ne yaˇ tawˍ jaˇ sheˍ meh. Leh iˉ zuhˆ jaˇ sheˍ meh. Awˬ lawn, nawˬ suh neˇ ve mvuhˇ yeˬ tawˇ tawˇ tehꞈ nawˬ suh neˇ naˉ shiˉ leh a buˇ a hteˇ shiˉ, maˇ g'a zuhˆ te g'a meh buˇ a hteˇ shiˉ la ve. Hk'e te meh leh nawˇ kaꞈ cawˇ meh laˇ. Kaˇ meh le-oˬ, nawˬ pa liˇ g'a oˇ paˇ maˇ te nawˬ liˇ hiˉ ngaw te ve. Ngaˬ liˇ kaꞈ miˬ chi teˇ ceuˬ hk'aˬ maˬ nyi te law. Kaꞈ miˬ chi teˇ ceuˬ ve heˆ g'a ve loˬ ngaˬ. Ngaˬ hk'aˬ kaꞈ miˬ chi teˇ ceuˬ ve, kaꞈ miˬ chi teˇ ceuˬ ve hk'a te hpawˇ hk'a g'a k'aˇ ve te nyi ma maˇ miˬ ngaˬ ve. Kawˆ ve liˇ hkeh ve te maˇ heˆ leh k'o, kaꞈ miˬ chi teˇ ceuˬ ve hk'a te hpawˇ hk'a g'a k'aˇ cehˬ ve nyi ma maˇ miˬ. A miˬ htaˇ maˇ kehˉ shiˍ ve a meh laˇ ve. Paw caˇ-oˬ, nawˬ hiˉ ve ngaw sheˍ ve paw caˇ-oˬ. Nawˬ hiˉ ve ngaw sheˍ law. Yaꞈ shiˉ ve continue k'awꞈ te ve yeˬ. Siˉ suhˍ laˬ hk'e te maˇ te lawˬ. Kehˬ lo la leh beˬ kiˍ la tuˬ tuˬ ce. A pi ve business daꞈ jaˇ law mehˍ. A pi business hk'aˬ lo yiˇ te yaˇ mehˍ. Kehˬ lo yiˇ te leh yehˬ hk'aw yiˇ. G'aˇ ve te piˇ leh, g'aˇ ve te piˇ chehˇ ce. Awˬ myaˍ maˍ k'oˆ a maˍ shu teˇ g'aˇ law. Ngaˬ caꞈ kaˇ k'oˆ hkeh jaˇ law leh. Laˇ huˍ a yeˬ ve ceh chi ve a, chi ve a ve a pi mehˉ sheˍ a leh, a yeˬ haˍ ve a ce mehˍ, Laˇ huˍ shiˍ ve ce mehˍ. Hk'e te a pi ceh a pi hpehꞈ ve ve, awˬ ve awˬ naˉ leh naˉ ve ve daꞈ shiˍ leh hpehꞈ ce mehˍ. Daꞈ shiˍ leh tcuh ce mehˍ. A nawˉ te yehˇ ce naˍ te a nawˉ caꞈ a pi awˬ k'aˉ te ve, suhˉ piˇ ve awˬ dawˇ yuˬ ceˇ a suhˉ kiˬ la mehˍ kaꞈ. Chi ve a htoˇ naˇ, a pi awˬ chi a htoˇ naˇ k'oˆ. G'aˇ shaˍ te meh chaˇ k'oˆ taˍ laˇ ve ce. G'aˇ hpaw mawˇ laˬ. G'aˇ hpaw mawˇ nyi ve ve nyi mehˍ hk'e ve. Yehˇ k'oˆ mawˬ hk'u maˇ yuˬ law cawˇ nuˬ ve hk'e te nyi, nyi kaꞈ caˇ ce, maˇ yuˬ law ce. Ngaˬ laˬ ngaˬ te te pawˆ ve ngaˬ, ngaˬ geh laˇ e mawˬ hk'u teˇ g'aˇ taˇ yuˬ mehˍ, awˬ nuˬ miˇ te ngaˬ yuˬ cawˬ mehˍ. Hkawˇ hiˆ hk'e te, teˇ a tuˬ te chehˇ ve mehˍ. A nawˉ shiˍ vaˇ tuˬ ce mehˍ, meh jaˇ, meh jaˇ. Awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˇ beˬ ve leh yaˇ miˇ awˬ chi te chehˇ ce a maˍ k'aw caˇ tuˬ. Hk'aˬ leh nawˬ ve sa hk'aˬ nehˬ oˇ sheˍ. Nyi ve caˇ g'a g'i tcuhˉ sheˍ ngaˬ sa hk'aˬ e ve caˇ. Chaw yaˇ nehˬ tehꞈ chehˇ leh tehꞈ. Fresno lo ca yuˬ shaˍ ngaˬ yaˇ mvuhˇ liꞈ teˇ hkehˉ piˇ te yehˇ tuˬ. Shaˉ hkaˇ nehˉ g'a daꞈ le. Chi ve teˇ g'aˇ maˇ shiˍ. A htoꞈ te chehˇ naˍ ca ngaˬ shaˍ. Yehˇ hkawˇ ve jeˇ jawˬ maˇ nuˇ heˍ mawˬ ceh te, jeˇ lo cawˬ nuˇ ceh shaˍ. Maˇ maˇ maˇ. Cawˇ chehˇ a. Maˇ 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 ni teˇ tawˇ geh ca giˇ le. Ngaˬ choˬ Laˇ huˍ yaˇ te sheˍ. Laˇ huˍ yaˇ hteˇ ve hkehˉ piˇ te piˇ jaˇ mehˍ. Laˇ huˍ yaˇ hkehˉ piˇ te heˍ kuˉ kiˇ maˇ cawˬ mehˍ, maˍ kiˇ maˇ cawˬ mehˍ. A yiˍ mehˇ htaꞈ-oˬ, haˍ naˆ naˉ oˇ ca te laˇ ngaˬ chehˇ loˬ. Nawˬ oˇ te laˇ naˉ-oˬ, ngaˬ ve hkawˇ teˇ maˇ ve taˇ te vaˬ-oˬ. Awˬ chiˇ te te ceˇ. Nawˬ te la lawˇ ngaˬ ve hkawˇ yiˍ. Suhˍ ngaw hteˇ htiꞈ. Bawˇ shiˍ te ceh teˇ hpaˍ. Bawˇ shiˍ te, bawˇ shiˍ te. Ngaˇ fawˉ laˬ heˍ laˬ. Hk'aˬ nuˇ paˍ te leh ngaˇ fawˉ laˬ ceh mehˍ. Hk'aˬ nuˇ paˍ hk'aˬ leh ve. Laˬ tuˬ shehˍ ma. Nyi lawˇ hpehˇ jaˇ laˇ yiˬ chi teˇ hpaˍ. Jaˇ-oˬ, shiˍ chehˇ, shiˍ chehˇ, ngaˬ htawˇ kiˬ chehˇ. Yaˇ maˇ shiˍ yaꞈ nyi teˇ g'aˇ ceh kaˉ lawˬ. Chi teˇ naˍ mvuhˇ lehˬ mehˍ leh naˍ lehˬ law law. Hk'e yiˇ maˇ k'oˆ sheˍ, taˍ dawˇ haˍ mvuhˇ hteˇ chehˇ sheˍ. Jaˇ kaˉ chehˇ. Hk'aˬ mvuhˇ a teˇ caˇ tuˬ hk'aˬ neˇ shiˍ. Yaˇ laˇ ngaˬ daꞈ ve dawˇ kehˬ laˇ ngaˬ. Naˬ ve teˇ mehˍ dawˬ hk'aˇ ve ceˇ. Mehˍ dawˬ hk'aˇ ve haˉ pon ceˇ. Chi ve teˇ mehˍ faˇ ve haˉ pon mehˍ. Hk'e te naˬ ve teˇ g'aˇ mehˍ a shu ve le. Buˇ ve ceˇ. A leh nawˬ ve mehˍ htaꞈ, nawˬ ve luˇ hk'aw zuhꞈ tuˬ e, nawˬ ve cawˬ chehˇ. Yaˇ yaˇ, number one, number two cawˬ. Ngaˬ nawˬ mehˍ dawˇ mehˍ laˬ, hk'aˇ maˇ mehˍ a. Ngaˬ maˇ hk'aˇ maˇ kawˆ mehˍ dawˇ mehˍ dawˇ leh. A pi mehˍ dawˇ. Fawˉ laˇ chehˇ ve puˇ maˇ g'a sheˍ law hk'aˬ htaˇ ve. Awˬ ki daꞈ leh awˬ ki kawˆ sheˍ te leh. Te teˇ mehˍ faˇ ve ceˇ. Chi ve teˇ g'aˇ vaˬ a shu ve naˍ, mehˍ lehˉ ve naˍ. Teˇ pehˇ a shu ve hk'aˇ. Ngaˬ hteˇ tiꞈ hk'aw zuhꞈ ma kaˉ kuˇ jaˇ leh. Chi a miˬ ceh leh a miˬ haꞈ. Shaˍ piˍ shaˍ, shaˍ piˍ leh ve te shaˍ. Kawˆ hkeh naˍ piˇ kawˆ k'oˆ sheˍ. Kawˆ k'oˆ sheˍ law. A yiˇ a oˇ k'awꞈ maˇ gaˬ yaˇ kawˆ hkeh naˍ. Hk'e te na teˇ maˬ g'a teˇ g'aˇ lo ce law. Yaˇ maˇ. Hk'e te, teˇ ve cawˬ ce cawˬ ce hpehꞈ la ce hk'e te, ngehˉ ngehˉ a te, maˇ i cuˇ a maˇ cuˇ le a ce law hk'e te, maˇ heˆ paˍ teˇ g'aˇ yuˬ maˇ heˆ a la ce law. Yuˬ maˇ heˆ ve g'a caˇ la maˇ. Mawˇ k'awꞈ hk'aw awˬ hk'aˇ ngehˉ hpehꞈ la ce law. Awˬ miˇ lehˬ awˬ hk'aˇ tawˍ leh taˍ ve la ce. Awˬ hk'aˇ tawˍ leh taˍ ve. A lo, mehˍ story teˇ g'aˇ heˆ law. Mehˍ story teˇ g'aˇ ce. Sesame ball. Yaˇ shawˉ maˇ caˇ kiˬ maˇ heˆ te maˇ shiˍ lawˉ maˬ oˇ ve. Yaˇ shawˉ a to teˇ hk'awꞈ. A miˇ nyi ceh maˇ te lawˉ. A yaˇ miˇ nyi ceh teˇ cawˬ nehˬ le caˇ kiˬ maˇ nehˬ. Teˇ taˇ caˇ kiˬ nehˬ hk'a piˇ hk'awꞈ. A nyi meh ve shi awˬ viˉ tuˬ a chehˇ. Oˇ ve, a miˇ a naˉ suhˉ shiˍ nyi caˇ leh oˇ ve. Hk'a ve hk'aw teˇ kehˇ a. Ngaˬ meh taˇ suˍ, taˇ suˍ a shu te ca ve naw. Ka lo. Ngaˬ meh taˇ suˍ te ve. A htoꞈ htoꞈ ki taˇ suˍ k'o. K'oˆ miˬ chi ca. K'oˆ miˬ chi ca. Ngaˬ meh tcuh sha piˇ a. A lo, ngawˬ e cuˬ le. Ceh a. Awˬ chi caˇ piˇ tuˬ mehˍ lehˬ. Ngaˬ meh. Awˬ chi tawˇ geh te caˇ ve te la. Haˍ ce ngaˬ tcuh. Hpaˇ ngaˇ piˍ yaꞈ g'a htawˇ ze maˬ ceh a. Maˇ hk'a piˇ yawˇ maˬ ceh a. Ngaˇ maˇ g'a. Awˬ meh. Kaꞈ kaꞈ te lawˬ. Hpaˇ ngaˬ ve yuˬ hkanˍ kehˬ te. Ngaˬ meh naˉ ve ceh. Naˍ hpaˇ mawˬ teˇ nyi pa naˉ shiˍ beˬ a te a. Ngaˬ meh. Naˍ ve naˍ te mawˬ la. A lo maˇ jaˇ laˬ ve a nyi. Tawˇ ve tawˇ ve nawˬ le. Awˬ le. Yaꞈ shiˉ naˍ pehˬ naˉ awˬ chehˇ laˬ mehˍ a teˇ pehˇ. Teˇ nyi g'a chehˇ. K'awꞈ nyi a ceh k'ai ve. Ngaˬ heh maˇ daꞈ le nyi heh daꞈ ve mehˍ. One, two, three. One, two, three. One, two, three. Okay, laꞈ g'uiˬ maˇ te nyi hk'e te, laꞈ k'awꞈ te. Thumbs up, I mean, thumbs up. One, two, three. Yaꞈ nyi a tuˬ te te haˍ caˇ e. A pa ve awˬ nyi. Yaꞈ nyi a pa ve awˬ nyi chi lo heˇ miˇ le lo haˍ caˇ ceˇ. Na ve teˇ awˬ ki e law. Awˬ ki leh hpehˇ sha te, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve ngaw. Yaꞈ nyi a htoˇ awˬ nyi le ne. Teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ. Mawˇ chuˬ liˇ, mawˇ chuˬ liˇ a loˉ choˬ. Aˬ hkehˉ hk'aw ki leh teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ chiˇ taˍ naˉ a. A lo, ngaˇ lo a g'aˇ hpaw mawˇ lo a, heh piˍ ve awˬ chiˇ lo a, shaw pawˇ daꞈ shaw g'awˇ hawˉ a yaꞈ jaˇ leh, teˇ g'aˇ tuˬ mehˍ law. Paˇ yaˇ nyi leh a pa leh nyi ma leh a ceh shaˍ chehˇ g'a leh, tawˇ ngawˬ nyi teˇ hpaˍ a ceh ceh le. A pa ve awˬ nyi gaˇ leh, ve ca giˇ leh awˬ cheˇ ca haˍ caˇ giˇ teˇ ceˇ. Ha leh jaˇ ceˇ a pa teˇ hpaˍ, ha leh jaˇ meh, ha leh jaˇ. Leuˬ. Anything? Lawˬ k'oˆ yawˇ safe te a caˇ mvuhˬ htawˇ hiˉ tuˬ hk'a na. All right. Tawˇ ve shaˍ laꞈ. Yaꞈ nyi awˬ ve oˇ ceh maˇ ve awˬ pa ve awˬ nyi awˬ Sunday cawˇ yaw. Hk'e te awˬ k'awꞈ Sunday awˬ bon geh chehˇ leh, celebration te ma te yaꞈ nyi choˬ lo camera leh ve, haꞈ caˇ haꞈ dawˇ leh, ngaˇ ca piˍ kiˇ sheˍ. Awˬ nyi ve chaw ha leh jaˇ. Laˇ maˇ kuˬ hk'e te ha leh jaˇ. Early surprise te ve. Ngaˬ liˇ a cawˬ, g'aˇ hpawnˬ mawˇ a cawˬ, vaˇ tuˬ a cawˬ. A lo, chi leh maˇ cawˬ. G'aˇ hpawnˬ mawˇ htawˇ tuˬ lo ceˇ mehˍ nyi shiˍ cawˬ mawˇ k'oˆ ve. Ngaˬ mawˇ hkuꞈ hk'aˬ shawˉ ve lo. A lo, choˬ chehˇ g'aˇ hpawnˬ mawˇ ve. Chi liˇ cawˬ e. A ciˉ a. Naˇ ha Father's Day a. Yawˇ keu a naˇ. A pi meh nge. Hk'e te bon liˇ law ve mehˍ. Bon liˇ law ve. A pa law ve. Saˍ laˍ ma, saˍ laˍ, saˍ laˍ meh. Saˍ laˍ meh. Saˍ laˍ ma te cawˇ. Awˬ ma te cawˇ. Ngaˬ mawˇ caˇ, ngaˬ mawˇ caˇ. Chi nyi hkawˇ a pa ve awˬ nyi ha taˍ yiˍ chi mawˬ viˉ chehˇ yaw mehˍ. A mawˬ G'uiˬsha awˬ bon naˆ leh, co yehˬ ha yehˬ leh g'a chehˇ ve, nehˉ shiˍ yehˬ gaˇ ve teˇ pawˆ, a yeˬ ve awˬ nyi ha liˇ teˇ pawˆ a pa teˇ pa g'a taˍ yiˍ lo heh maˇ hk'e te leh, a pi awˬ g'aˇ pehˍ chiˇ yaw chaw, a pi tawˇ ceˇ mehˍ hkiˇ la k'oˆ heˆ. Ngaˬ maˍ dawˇ law haw mehˍ yaˇ nyi, ngaˬ ha tawˇ hui tcuh heˆ awˬ bon jaˇ mehˍ. Hk'e te leh awˬ bon hk'oˆ zuhˬ chehˇ yaw maˇ teˇ g'aˇ le leh, ngaˬ tawˇ hui yeˬ liˇ maˍ piˇ maˇ law ve venˇbaˆ hpehˇ hk'a heh maˇ, venˇbaˆ taˇ taˍ maˇ. Teˇ g'aˇ le leh leh hk'e te, tawˇ hui a chehˇ yaw maˇ. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ. Teˇ kaꞈ leh maˇ mawˬ maˇ cawˬ mehˍ, miˇ laˇ viˉ htaiˇ teˇ miˇ lo hk'aˬ te chi te lo, ngaˬ dawˇ e maˍ miˇ a lo teˇ miˇ lo hk'aˬ caˉ daꞈ chehˇ yaw leh, maˇ cawˬ lo hk'aw lo leh naˇ lo teˇ pa, Minnesota lo ve teˇ pa, teˇ kaꞈ leh a maˇ gaˇ heˆ maˇ cawˬ oˇ g'a haw, gaˇ awˬ gaˇ oˇ g'a haw hk'e tiˉ, a pi tawˇ maˇ piˇ awˬ mehˍ, a pi a venˇbaˆ taˇ taˍ mehˍ teˇ g'aˇ le le a. Nawˬ piˇ ve e. Ok, a shu shu kuˉ a le. Yaˇ miˇ, saˍ laˍ ma. A shu gaˇ leh le. Ni go, ni le go. Just say that is the, just tell the story about like that. G'uiˬsha bon chiˇ mvuh sheˍ yaˇ leh, cawˬ lo ha leh a kaꞈ, nyi ha shehˍ ha ha leh, cawˬ lo a pa ha taˍ iˍ yawˇ yaˇ sheˍ g'a te heˆ leh, a pa ve awˬ bon iˉ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ leh, a pa g'uˇ heˍ hpehˇ chi vawˬ, kanˉ hkawˇ taw ma naˍ sheˍ a nyi heˆ ma leh g'a shiˍ chehˇ yaˇ leh, tuˬ a ve mvuhˇ ma tsuhˇ sheˍ tuˬ a leh kanˉ te ve sheˍ leh, hk'oˆ hk'e te leh g'uˇ e miˇ yaˇ fuˍ sheˍ leh, hk'oˆ hk'e te g'a caˇ tuˬ leh, hk'oˆ hk'e te shu hk'e te daꞈ daꞈ g'a chehˇ tuˬ, daꞈ daꞈ g'a caˇ tuˬ, daꞈ daꞈ g'a yehˇ tuˬ leh, a pa teˇ pa awˬ bon uiˍ jaˇ sheˍ yaˇ leh, nyi heˆ kanˉ te laˬ heˍ teˇ pa yeˇ g'a mawˬ chehˇ leh, bon yehˬ hk'aw kanˉ te sheˍ leh maˇ k'oˆ k'oˆ miˇ chi cawˬ leh, bon yehˬ ha shaˉ heˍ ceˇ leh, miˇ yaˇ ha shaˉ heˍ ceˇ leh, community ha shaˉ sheˍ ceˇ leh, awˬ ma g'a leh hk'e te sha ngaˬ heˆ jehˇ daꞈ leh, nyi hk'e te nyi haˉ taˍ iˍ yawˇ yaˇ chehˇ leh, hk'e te ve g'uˇ suhˍ hpawˇ laiˬ pawˆ laiˬ pawˆ yeˇ nyi hk'e te k'awꞈ te g'a ve tuˬ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh bon dawˇ law daꞈ leh, awˬ bon uiˍ jaˇ sheˍ a mehˍ teˇ g'aˇ le le a. Ngaˬ nyi ma yawˇ ma yawˇ ngaˬ ha ma k'oˆ laˬ mehˍ hk'e ngaˬ teˇ pawˆ k'oˆ laˬ. Ok, saˍ laꞈ k'oˆ taˇ. Saˍ laꞈ ma leh, saˍ laꞈ ma. Saˍ laꞈ naˇ taˍ lo. Oˇ ve hawˬ hkanˇ teˇ hpaˍ, a pa teˇ hpaˍ ha mehˆ, oˇ ve ngaˇ beˬ leh, oˇ ve liꞈ ciˇ ve a g'aw leh k'oˆ leh, laˇ shaw liꞈ hk'e te chaw yoˬ. Surprise. Surprise te ve ma. Okay. Asu next. Next. Ka laˇ saˍ laꞈ. Paw ma. Paw ma saˍ laꞈ. Oˇ kehˉ vaˬ paw sehˉ kawˇ. Yaˇ nyi ve, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ve, a pa ve awˬ nyi hpehꞈ pa taw leh, a pa ve awˬ nyi awˬ Sunday hpehꞈ yaw a chi k'oˆ ve hk'a shuˍ, te ma hk'oˆ Sunday awˬ bon lo chehˇ leh awˬ lawn liꞈ hk'e te leh, ve haˍ caˇ haˍ dawˇ te maˇ g'a leh leh, hk'e ma hk'oˆ ve yehˇ a yeˬ teˇ hpaˍ dawˇ ngaw leh, a pa ha taˍ nyi chi awˬ hk'aw lo, yaˇ nyi awˬ Friday hpehꞈ yaw leh hk'e ve, awˬ bon uiˍ jaˇ hk'oˆ g'a leh hk'oˆ liˇ ve, a nyi awˬ yanˇ gaˇ ve maˇ loˇ ve, hpaˆ tuˬ lo k'ai leh te hk'e ma hk'oˆ ve laiˬ hk'oˆ gaˇ yaˇ te maˇ g'a, hk'oˆ ve cawˬ leh pa taw leh leh, hk'e ma hk'oˆ chi nyi hk'aw G'uiˬsha awˬ bon naˉ ceh pa taw, hk'oˆ ve le a ceh went down a ceh ve, awˬ bon naˉ pa taw leh a ceh hpaˆ k'oˆ heˆ pa taw leh, yaˇ nyi G'uiˬsha awˬ bon pa taw ve, yaˇ a yeˬ teˇ hpaˍ dawˇ ngaw leh ve, a pa teˇ hpaˍ ha nyi hk'e te taˍ nyi chi yawˇ ve a chi awˬ hk'aw lo hk'e te pa taw leh, awˬ bon uiˍ jaˇ hk'oˆ gaˇ yaw leh a chehˇ a pi k'oˆ shehˍ nehˉ shiˍ yehˇ ve a pi ve, a yeˬ ve Mother's Day awˬ lawn hpehꞈ pa taw leh, a pa teˇ hpaˍ yaˇ nyi hk'a laˇ laˬ te, shiˍ shaˉ pehꞈ mvuhˇ ve htawˇ laˬ e k'o leh, dawˇ ngaw ve awˬ hk'aw g'a te ve tuˬ awˬ bon leh, hk'a k'oˆ mvuhˇ ve le kawˇ ngaw. Hk'e te ve, yaˇ nyi ve a pa teˇ hpaˍ a yeˬ a nyi a teˇ hk'e te haˍ ca leh haˍ taw leh yawˇ yaˇ nyi awˬ hk'aw lo te a yeˬ pa taw leh awˬ bon uiˍ shiˍ k'o a pa teˇ hpaˍ laˇ k'oˍ g'a htaˇ ve yaˇ yaˇ leh Hk'e ve chi leh haˍ caˇ yoˬ mehˍ mehˍ chi teˇ ve ngaˬ chi nyi hk'aw fishing tournament leh k'oˆ e leh, fishing tournament nyi chi ngaˬ mehˆ kehˬ liꞈ mehˍ mehˍ, a mawˬ nyi mawˬ ve, hk'aw dawˇ dawˇ la ngaˬ ve gambling hpawˇ te mehˍ mehˍ, ngaˬ hehˉ ngaˬ a zeˬ teˇ hpaˍ te laˬ yoˬ. Ngaˬ ve ngaˬ beˬ hkeh te k'oˆ ve, ngaˬ g'a ke yaw donation leh hk'e yawˇ te ve yawˇ donation g'a te a shu miˇ hk'aˇ te leh a shu miˇ hk'aˇ donation hk'aw sheˍ laˇ mehˍ. Uˉ shu ve g'a ngaˬ hehˉ maˇ te awˬ mehˍ. Hk'e ve awˬ pa teˇ hpaˍ 10, 30 g'aˇ cawˬ ve 10, 30 g'aˇ donation piˇ yaw a yeˬ a hk'e te a yeˬ yaw, a mawˬ caˉ kaˍ leh a shu miˇ hk'aˇ ve laˇ shawˍ yuˬ hk'aw sheˍ leh a shu miˇ maˇ yuˬ awˬ mehˍ. Hk'e ve ngaˬ k'oˆ gaˇ yaw nyi taˇ yuˬ yaˇ k'oˆ yaˇ shu ngaˬ hehˉ gambling te mehˍ mehˍ shu ve hk'e entertain leh, awˬ pa ha leh sheˍ k'o awˬ pa awˬ nyi pa taw leh ha leh sheˍ k'o hk'aw lo te kiˇ sheˍ mehˍ. Te pa taw leh awˬ bon jaˇ k'oˆ gaˇ yaw leh awˬ meh nawˉ leh ceh uˉ sheˍ law ma. Awˬ bon jaˇ mehˍ. Maˇ dawˇ law maˇ gaˇ law leh G'uiˬsha ha caˇ teˇ pa taw leh, teˇ hkawˇ maˇ shaꞈ teˇ kiˇ kaꞈ kiˇ yiˇ kiˇ chehˇ kiˇ cawˇ kiˇ, G'uiˬsha g'aw leh shaꞈ yuˬ pon a teˇ pa taw, chi nyi hk'aw oˇ daꞈ jaˇ awˬ ti ce ve, a shu tcuhˉ liˇ ngaw ca ngaw g'a daꞈ chi g'aw daꞈ jaˇ yaˇ nyi ve, hk'e ve awˬ ti chi hk'aw g'a gaˇ G'uiˬsha pon leh maˇ maˇ chiˇ mvuh te yaˇ. Gaˇ te a htaˇ a yeˬ teˇ hpaˍ a pa ha taˍ yawˇ yaˇ chi hk'aw lo awˬ chi liˇ ngaw teˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ shehˆ ceuˬ awˬ ceuˬ ngaˇ ceuˬ gaˇ e law. Awˬ chi liˇ ngaˇ ceuˬ te caˍ e awˬ bon jaˇ mehˍ. Hk'e tuˬ suhˍ hpawˇ lo nyi kanˉ te kiˇ a shaꞈ te kiˇ chehˇ kiˇ cawˇ kiˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha geh lo awˬ bon cawˇ ce, daꞈ jaˇ ce, biˇ jaˇ pehˬ jaˇ ce, dawˇ shaˍ gaˇ shaˍ caˇ mehˆ dawˇ mehˆ zuhˇ mehˆ ka mehˆ te te, hpeˇ hpeˇ teˇ taˇ G'uiˬsha lo cawˇ nyi hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ, nyi te le hkawˇ lo awˬ bon na viˉ g'a shiˍ a. Yaˇ nyi haꞈ ca haꞈ tawˆ g'a kaˇ suh a, teˇ pawˆ peuˇ teˇ pawˆ chi haꞈ ca haꞈ tawˆ g'a tuˬ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hkawˇ lo G'uiˬsha bon na viˉ leh chi hk'e g'a shiˍ a, awˬ bon jaˇ te le hkawˇ lo G'uiˬsha bon na viˉ. A pa teˇ hpaˍ awˬ ma g'a leh leh ha leh dawˇ shaˍ heh cawˇ viˉ leh cuˬ zuhˬ haꞈ zuhˬ heh cawˇ viˉ leh. Okay, a meh a ve Vice President, teˇ ceuˬ k'oˆ ma. Teˇ ceuˬ k'oˆ, maˇ cawˇ ve a hkaˇ. Ngaˬ liˇ teˇ hkawˇ nehˬ k'oˆ leh, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ laˇ. A yeˬ teˇ hpaˍ dawˇ shiˍ ve jaˇ law. Ngaˬ ha leh jaˇ. Chi hk'e te leh teˇ pawˆ teˇ pawˆ nyi future hpawˇ ve chi hk'e te leh te g'a tuˬ liˇ bon g'a lawˇ daꞈ leh, teˇ ceuˬ le leh G'uiˬsha bon a chiˇ mawˬ sheˍ yaˇ. G'uˇ suhˍ hpawˇ lo a shaꞈ teꞈ kiˇ awˬ hk'aw lo k'ai kiˇ la kiˇ kanˉ te caˇ kiˇ lo k'o, a yeˬ a pa teˇ hpaˍ, especially a yeˬ yaˇ nyi teˇ heh pa taw, nyi heh chehˇ shaˍ dawˇ shaˍ viˉ G'uiˬsha awˬ bon na viˉ mehˍ laˇ. Teˇ g'aˇ le yaˇ nyi tcuhˍ hk'a laˇ yeˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ chiˇ hk'a te teˇ hpaˍ, plan te teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon na viˉ mehˍ laˇ. Thank you. Thank you. Awˬ kehˉ a paw sehˉ k'oˆ. Tawˇ nehˬ teˇ peˍ nyi piˇ a, g'a hu law ceˇ. A yeˬ teˇ hpaˍ k'oˆ e, a yeˬ na maˇ dawˇ law leh hk'e te cuˬ lo ngaˇ caˇ beˬ leh, a yeˬ teˇ hpaˍ chi hk'e te chehˇ law. G'uiˬsha bon chiˇ mvuh sheˍ yaˇ leh, a yeˬ teˇ hpaˍ liˇ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ hk'e te, a yeˬ chi hk'e te leh, a pa ha chiˇ mvuh sheˍ teˇ g'aˇ le le a, awˬ bon uiˍ jaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ liˇ teˇ hkawˇ piˇ teˇ hkawˇ chi hk'e te leh kawˇ te k'ai g'a tuˬ leh, G'uiˬsha g'aw yuˬ sheh k'ai leh kawˇ te g'a tuˬ, hk'e te ve, a pa liˇ maˇ hpehˇ ve, a yeˬ teˇ hpaˍ shiˍ leh, G'uiˬsha na laˬ sheˍ lo maˇ cawˇ ve, la leh cuˬ lo nyi hk'e te tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ g'a cawˇ mehˍ leh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te leh, a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le a, cuˬ lo g'a la leh chi hk'e te leh g'a mawˬ daꞈ ve chaw yaˇ mehˆ hkawˇ g'a mawˬ daꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ leh teˇ g'aˇ le le a, te chi hk'e taw yaˇ-oˬ. Thank you, thank you. Okay, so kuˇ peˍ a la. Okay. A pi meh nyi, bon lawˬ ve caˇ tuˬ. Awˬ saˍ laˍ ma, a pi meh nyi leh saˍ laˍ ma nyi ma suh law gaˇ lawˬ. Ngaˬ te laˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve, a nyi ma caˇ sheˍ awˬ suhˍ hpawˇ G'uiˬsha teˇ g'aˇ le le a bon na leh chiˇ sha leh, awˬ g'aˇ sha pehˍ laˬ ve, awˬ g'aˇ sha maˇ cawˇ ve chi hk'e te haˍ caˇ haˍ dawˇ maˇ g'a mehˍ leh, a pi kehˉ ve liˇ yaˇ teˇ hpaˍ geh caweh te g'a te ve awˬ bon jaˇ ha maˇ tehꞈ bon lawˬ shaˍ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ chi htaˇ lo te haˍ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ caˍ chehˇ ve teˇ nyi le a, ngaˬ hui kaꞈ yeˬ kaꞈ la ve teˇ kaꞈ le le a, ngaˬ hui a shaꞈ leh a shaꞈ teꞈ caˍ chehˇ ve le leh ngaˬ hui a chi chi a, G'uiˬsha awˬ yaˇ miˇ liˇ ngaˬ hui chi lo mehˆ shiˍ hpawˇ lo ngaˬ hui a pa ve awˬ nyi a taꞈ yeˬ yawˇ yaˇ sheˍ hk'awˇ diˇ te chehˇ ve yaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh nawˬ chehˇ leh a shaꞈ leh gaˬ ve awˬ bon jaˇ G'uiˬsha-oˬ. Chi nyi hkawˇ chi hk'e g'a te sheˍ a hk'a shuˍ, nehˉ shiˍ yehˬ liˇ teˇ pawˆ chi hk'e te leh ha lehˬ a kaꞈ g'a te tuˬ liˇ dawˇ law sheˍ yaˇ. Ngaˬ hui chi hk'e g'a te leh a shaꞈ g'a te sheˍ lehˬ, ngaˬ hui teˇ piˇ teˇ chi ve te sheˍ maˇ heˆ. G'uiˬsha nawˬ ve laˇ k'awꞈ hk'aw cawˬ sheˍ yaˇ awˬ ceuˬ g'a leh, nawˬ ngaˬ hui a bon na leh hk'aˬ htaˇ liˇ ngawˬ ha shaˍ leh ga chehˇ yaˇ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ g'a te chehˇ yaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi liˇ caˇ tuˬ dawˇ tuˬ haˍ te laˬ leh ngaˬ hui maˇ caˇ sheˍ g'uˇ suhˍ hpawˇ nawˬ bon chiˇ mvuh chehˇ yaˇ-oˬ. Ngaˬ hui g'a yuˬ caˇ ve awˬ hk'aw lo caˇ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ g'a tuˬ, G'uiˬsha nawˬ laˇ k'awꞈ hk'aw chiˇ a sheˍ yaˇ-oˬ. Ngaˬ hui g'a caˇ kiˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ to awˬ hk'aw lo a naˍ mehˉ kaꞈ tehˉ kaꞈ leh daꞈ sheˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a leh, caˇ laˬ ha leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kiˇ kiˇ la kiˇ, yaꞈ nyi a pa teˇ hpaˍ ngaˇ beˬ sheˍ teꞈ kiˇ tuˬ, liꞈ kiˇ tuˬ, pehˬ awˬ kiˇ tuˬ, awˬ yanˇ g'a sheˍ liˇ nawˬ bon chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ miˬguiˬ chi htaˇ lo pehˬ pehˬ sha sha teˇ nyi le leh nawˬ caˇ tuˬ dawˇ tuˬ, ve tuˬ kaˇ tuˬ, tuˬ shiˍ nyiˇ nyiˇ mvuhˇ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˍ pehˬ laˬ sheˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ g'a te chehˇ yaˇ-oˬ. Chi teˇ hpaˍ awˬ ceuˬ g'a leh ngaˬ hui teꞈ piˇ teꞈ chi sheˍ maˇ heˆ. G'uiˬsha nawˬ pehˬ laˬ sheˍ yaˇ awˬ ceuˬ g'a leh, nawˬ laˇ k'awꞈ hk'aw leh cawˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Chehˇ sha sheˍ liˇ nawˬ pehˬ laˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Ha lehˬ sheˍ liˇ nawˬ pehˬ laˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Dawˇ sha gaˇ sha leh a shaꞈ g'a te sheˍ liˇ nawˬ pehˬ laˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te pa taw nawˬ haꞈ chiˇ mvuh chehˇ yaˇ-oˬ. Ngaˬ hui maˇ caˇ sheˍ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui g'a caˇ laˬ ha leh, lawˬ kaˬ lo yaˇ leh g'a liꞈ kiˇ tuˬ liˇ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh geh chehˇ leh a shaꞈ leh gaˬ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma mvuhˇ g'uˇ chi htaˇ hk'a gaˬ teˇ pawˆ piˇ teˇ pawˆ tawˍ yeˬ tcuhˇ ve biˇ sheˍ lawˇ sheˍ. Nyi a Saˍtanˍ ngaˬ hui a htaˇ lo maˇ g'a ga tuˬ nawˬ taˇ kehˇ sheˍ awˬ hk'aw shiˍ g'a shehˍ htaꞈ leh, ngaˬ hui hk'aˬ te hk'aˬ dawˇ hk'aˬ g'oˇ hk'aˬ te heˆ nawˬ a loˍ cawˇ nyi hk'aˇ suh leh ngaˬ hui g'uˇ g'a zawˬ g'a te g'a dawˇ g'a tuˬ nawˬ chaw g'a leh geh chehˇ leh a shaꞈ leh gaˬ sheˍ. Caˇ laˬ ha leh ngaˬ hui a leh a kaꞈ taˇ kehˇ Okay. Caˇ loˬ. Meh tcuh law law chi nyi. Chi hpaˇ tawˇ la ciˇ shiˍ meh chi kehˉ taˍ meh tcuh. Meh tcuh. A heh liˇ kuˬ ma la, a heh liˇ. Iˉ ha iˉ bu a taiˍ naˉ taiˍ htaꞈ naˉ va, taiˍ iˉ bu neh cawˬ va Father's Day leh taˇ nyi haˉ paˍ leh iˉ bu a miˇ baˬ ve yoˬ. A heh a cawˇ meh tcuh a cawˇ ve law. A heh ma meh tcuh a cawˇ law law. Caˇ loˬ ngaˬ gaˇ ve, ngaˬ gaˇ ve caˇ loˬ, caˇ loˬ, caˇ loˬ. Caˇ loˬ meh laˬ naˍ. Caˇ loˬ, caˇ loˬ. Chaw kiˇ laˬ sheˍ a mawˬ hteˇ ke viˇ law. Awˬ shu le awˬ maˇ g'a heh. Awˬ shu g'a ve laˇ. Awˬ maˇ g'a leh awˬ g'a ve laˇ, shu maˇ g'a sheˍ le. K'oˆ meh. A leh pehˬ nuˇ maˇ ngeuˍ kuˉ peuˬ a meh. A leh pehˬ nuˇ maˇ ngeuˍ kuˉ peuˬ, a leh pehˬ nuˇ maˇ ngeuˍ. A leh pehˬ nuˇ ngeuˍ chehˇ law e. Cawˬ kuˬ ceˇ law, cawˬ kuˬ ceˇ law na. Cawˬ kuˬ ceˇ oˬ. Cawˬ kuˬ. Chi hpaˇ ceh maˇ cawˬ hpehꞈ ceˇ ngaˬ liˇ caˇ shaˍ. Meh jaˇ tawˇ maˇ ceˇ meh. Hk'aˬ hk'aˬ bvuhꞈ g'a caˇ. A yiˬ teˇ hpaˍ laˬ teˇ mehˍ, co na la teˇ mehˍ. Kaꞈ leh ngaˇ po htaꞈ yiˇ ka la leh k'oˆ ngaˇ. Yawˇ pa htaꞈ liˇ dawˇ ka la ceˇ. Lawˬ htaˇ ve. Awˬ bon iˉ jaˇ mehˍ, awˬ bon iˉ jaˇ mehˍ, awˬ bon iˉ jaˇ mehˍ a yeˬ-oˬ. Awˬ bon iˉ jaˇ mehˍ, awˬ bon iˉ jaˇ mehˍ, awˬ bon iˉ jaˇ mehˍ a yeˬ-oˬ. Awˬ bon iˉ jaˇ mehˍ, awˬ bon iˉ jaˇ mehˍ, awˬ bon iˉ jaˇ mehˍ a yeˬ-oˬ. Ha lehˬ ha kaˆ ha yuˬ sheˍ yaˇ nyi liꞈ hkawˇ kaꞈ sheˍ. One, two, three. Happy Father's Day. Happy Father's Day. Happy Father's Day. Good job, good job, baby. Put it right there. Oh, so small. Laˇ shawˍ yuˬ ve laˇ maˇ g'a leh. A na leh na yuˬ ve. A shu htiˇ nyi g'a liˇ naˍ biˍ maˇ g'a bawˇ lawˇ mehˍ. A shu htiˇ nyi g'a liˇ a chehˇ leh a te la mehˍ. Maˇ nyi liˇ lawˬ. Nyi g'aˇ ve mehˍ, nyi g'aˇ ve ce, nyi g'aˇ ve e taˍ. Maˇ nyi liˇ lawˬ mehˍ. Hpiˇ hkawꞈ ve ce. Mehˍ dawˇ, mehˍ dawˇ. Lawˬ kaˉ lo chi ve laˇ. Lawˬ kaˉ lo chi ve laˇ. A na, mehˍ hkehˉ ngaˬ viˉ mawˬ viˉ. Ngaˬ naˬ dawˬ mehˍ ce yuˬ ve ce na ve. Daˇ jaˇ, daˇ jaˇ. A pa ngaˇ biˬ hkeh leh te la yoˬ. Ngaˬ chaw. Chaw lawˬ hkehˉ chaw paw ngaˬ pehˇ. Ngaˬ pehˇ chaw. A pu te mehˍ. That's $36. Coffee ke dawˇ tuˬ. Teˇ shaˉ dawˇ ga g'a mehˍ chi teˇ a. Naˉ tiˍ laˬ ce. Ngaˬ nyi caˍ yuˬ yoˬ. Ngaˬ teˇ a pu yuˬ. Ngaˬ ca nawˉ kiˬ caˇ tuˬ lawˬ. Ca nawˉ kiˬ caˇ tuˬ lawˬ mehˍ la ve. Awˬ hpaˇ nawˉ maˬ lehˬ. Teˇ awˬ shaˍ kiˬ leh teˇ awˬ chicken rice kiˬ. A pu kawˇ hkawˇ ke meh htaꞈ receipt cawˬ haw i. Receipt cawˬ haw i. Nyi kaˇ. Receipt cawˬ yawˇ k'oˆ e maˇ ve sheˍ maˇ dawˇ cawˇ e mehˍ size maˇ cawˇ pa hk'aw yaˇ ce. Nawˬ htuˇ te tuˬ e. A pi nawˬ htuˇ te tuˬ e. Nawˬ htuˇ te tuˬ e. Yuˬ ciˇ laˬ, nawˬ yuˬ ciˇ laˬ hk'e te leh, a maˍ shu g'a iˉ ceh ve yiˇ mawˬ viˉ. Yaꞈ nyi tehˆ mvuhˇ haw haw la mehˍ. A kaˉ yiˇ tu-e tu-e hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi chaw meh te chehˇ ceh mehˍ laˇ teˇ hpaˍ. Yaˇ yaˇ yaˇ. Hk'e te nawˬ a pu g'a deh law mehˍ, Ranger ve a pu g'a ve law mehˍ. Mehˍ haw na ve mehˍ haw, awˬ ceh maˇ g'a ve law. Shu maˇ shiˍ nawˬ Ranger te e, g'a htuˇ ve ve ceh. Ca hkuˇ piˇ taˇ, awˬ kehˉ ma, awˬ kehˉ ma teˇ ve. Mvuhˇ hpiˇ ve sheˍ k'o, mvuhˇ hpiˇ ve sheˍ k'o. Hk'a shuˍ g'a te law leh k'o, teˇ g'aˇ te leh teˇ g'aˇ maˇ te maˇ cawˇ, hk'a shuˍ g'a te law leh k'o. Yaꞈ pehˍ leh zuhꞈ meh ve loˬ leh k'o. Nawˬ aꞈ caˇ ve paw hkiˉ la ve teˇ maˇ biˬ leh teˇ maˇ biˬ taˇ. Yawˇ piˇ la yaˇ. Paw hkiˉ la biˬ teˇ biˬ maˇ biˬ teˇ teˇ. Nawˬ maˇ la biˬ chehˇ ve teˇ a taˇ nyi. A ciˉ a paw nyiˇ g'a leh, a meh teˇ pawˆ paw hkiˉ laˇ g'a law. Hk'e a ca biˬ ve, ngaˇ yuˬ hkawˇ ve, chehˇ nawˉ htaw neˇ meh te meh ngaˇ maˇ g'a law. Ngaˇ maˇ htawˇ le law, ngaˇ teˇ yaꞈ nyi ve, weather yiˇ maˇ daꞈ sheh teꞈ chi na maˇ shiˍ. Maˇ shiˍ law, maˇ te paˍ liˇ pa miˬ jaˇ te maˇ shiˍ. Mvuhˇ maˇ daꞈ te, kanˉ kanˉ kuˇ jaˇ law yaꞈ nyi teˇ mvuhˇ chaw yiˇ maˇ taˍ law. Cheˇ cheˇ leh, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngawˬ tcuh hk'aˬ leh ngawˬ chehˇ ce mehˉ maˇ htaˇ, mehˉ maˇ htaˇ ngawˬ chehˇ ce mehˍ. Awˬ hpawˇ mawˇ a shu awˬ g'a g'uˇ naˍ leh dawˇ. Kehˬ mehˆ htawˇ ve mehˆ le. Paˇ teˇ mehˍ. Laˇ shaˉ laˬ. Hawˍ le laˇ. Htaˇ yaˇ te le. Mehˍ mehˍ. Maˇ ve awˬ g'aw hkanˍ yaˇ k'o, teˇ teˇ paw leh ve ngaˬ dawˇ e. Paw maˇ ve ha ji kuˉ shehˍ paˍ k'o ve k'o ngaˬ dawˇ e. Paw maˇ ve maˇ chiˉ laˬ hk'e te leh, hk'e liˇ maˇ shawˍ maˇ ve chiˉ leh taˍ haˉ leh. Yaꞈ nyi laˬ, yaꞈ nyi. Ka htaˇ piˇ kuˬ htaˇ. A yiˍ buˬ viˇ htaˇ. Kaˇ laˇ mehˍ hkeh oˬ. Saˍ laˍ ma g'a buˬ viˇ laˇ. Saˍ laˍ ma g'a buˬ htaˇ oˬ. Buˬ viˇ laˇ teˇ mehˍ. Buˬ htaˇ laˇ, chi a ngaˬ ha kuˉ heˆ. Taˇ maˇ kuˬ laˇ ha liˇ dawˇ law. Ngaˬ paw htaꞈ yawˇ maˇ kuˬ law law ngaˬ ve te a. Mehˍ ngaˬ my husband ngaˬ. Ka naˉ kehˬ maˇ naˬ k'oˆ geh law mehˍ. A kaˉ k'oˆ geh law mehˍ. Six people. A shu laˇ. Neˇ la lo. Ngaˬ htaˇ nawˬ yiˇ, a shu le. Oˇ ve maˬ ngaˬ ngaˇ peˬ jaˇ le. G'a te lo law a shu yiˇ. G'a buˬ ve law le k'oˆ hk'a leh, yawˇ ve meh htaꞈ oˬ. G'a buˬ ve law k'oˆ meh htaꞈ ha. Meh htaꞈ yiˇ buˬ ve htaˇ oˬ. Shu a ciˉ g'a k'oˆ yaw mehˍ, nyi hehˉ teˇ hpaˍ le g'a k'oˆ mehˍ. Mehˬ jaˇ chi nawˬ leh kuiˬ laˬ. First place teˇ mehˍ k'awꞈ nyi. First place mehˍ k'awꞈ nyi. Mawˬ viˉ. Can someone show them? Chi a chi ngaˬ ca la meh htaꞈ shehˉ chi naˇ hk'aw dawˇ peuˬ la yoˬ ve. Receipt ngaw chaw, ngaw chaw receipt. Hk'aˬ ve hiˍ gaˇ chi leh kuiˬ. Nawˬ liˇ maˬ. Chi teˇ chi a hk'e liˇ g'a, teˇ shaˉ dawˇ liˇ g'a mehˍ. Hk'e te ma ve teˇ shaˉ dawˇ leh, teˇ shaˉ dawˇ ve, teˇ shaˉ dawˇ leh, chi teˇ shaˉ dawˇ leh a. Hk'aˬ ve hiˍ gaˇ liˇ hiˍ nawˬ hk'e hk'a ma. Hk'aˬ ve teˇ shaˉ dawˇ kaꞈ g'a leh awˬ liˇ teˇ kaꞈ hiˍ mehˍ. Teˇ shaˉ dawˇ laˬ. Mehˉ haw chi, chi leh chi ve maˇ g'a haw. Chi ve g'awˬ shu hpu teꞈ shaˉ dawˇ teꞈ shaˉ dawˇ leh, chi ve chi g'a piˇ ve maˇ g'a haw. Chi ve awˬ hpawˇ maˬ ve chi hk'aˬ le taw piˇ ve, chi ve daꞈ chehˇ maˬ htaꞈ. Nawˬ ngaˬ peꞈ ke pawˆ tuˬ loˍ ve chi ve daꞈ a meˍ. Nawˬ hk'aˬ ve gaˇ heˆ loˬ. Maˇ shiˍ chehˇ a, nawˬ maˇ luˬ faiˉ ve ca k'awꞈ. Nawˬ ngaˬ peꞈ ke gaˇ ve nawˬ taˇ nawˬ a ma lehˬ. Nawˬ ngaˬ peꞈ ke gaˇ ve, daꞈ ve awˬ hkiˉ cawˬ ve. Naˉ ve a shu hkiˬ shu ba ke tuˬ. Shu hkiˬ shu ba ke tuˬ cawˇ chehˇ yaˇ. Naˍ peˍ maˇ g'a heˆ ceˇ ve. Teˇ teˇ g'a hk'aˬ nyi g'aˇ le. Hk'e mehˍ ceˇ, teˇ teˇ leh te naˍ beˍ bawˇ ke leh g'aw ve teˇ teˇ. Paw yi paw ci leh nyi awˬ puˍ leh. Chaw shehˍ hpaˇ te chehˇ yaˇ naˍ a nyi taˍ k'oˆ. K'awꞈ g'a g'aw ve naˍ beˍ g'aw heˆ a. Taˍ ve ceˇ ve saˍ laˍ nawˬ ceˇ ve saˍ laˍ. G'a sha hkuˇ piˍ kiˇ tuˬ leh. Chi laˇ. Awˬ naˬ kehˬ viˉ hpehꞈ. Yaꞈ shawˉ lehˬ, hkawˇ nyi mawˇ shawˉ mehˍ. Yaꞈ shawˉ vawˬ chiˇ maˇ te ceˇ mehˍ. Awˬ hkeh leh tiꞈ caˇ ceˇ mehˍ. Meh jaˇ sheˍ awˬ hk'aˇ nawˬ leh taˍ ceˇ. Awˬ miˇ leh taˍ ceˇ. Kawˆ kuˉ sheˍ. Awˬ miˇ lehˬ ve meh ceˇ, awˬ miˇ lehˬ ve. Yaꞈ nyi awˬ miˇ lehˬ ve awˬ hkeh te caˇ ceˇ meh sheˍ, awˬ miˇ lehˬ taˍ sheˍ ceˇ. Chaw mawˇ iˉ caˇ ma. Chaw mawˇ awˬ meh maˬ teꞈ maˬ caˇ sheˍ a. Yehˇ teˇ heh yaˇ miˇ haˍ leh dawˇ chehˇ. Kaˇ laˬ, yehˇ teˇ heh yaˇ miˇ haˍ leh dawˇ ceh law. Hk'aˬ lo a pi te choˬ yaˇ miˇ haˍ te ceh ma lehˬ. Teˇ nyi nyi a leh, hpu a miˇ haˍ laˇ shaˍ. A miˇ nyi ngaˬ meh nyi a naˍ nawˬ. Kehˉ ve yiˇ nyi ma hk'oˆ hk'e te paˇ ve meh nyi ma bvuhꞈ hk'a shaˍ te paˇ ce maˇ kehˉ ce. Nyi ma hk'a shaˍ ce dawˇ hk'aˇ paˍ ce. Awˬ hk'e te ce mehˍ hehˉ awˬ hk'e yiˇ te ce mehˍ. Mawˬ hkuꞈ nu maˇ cawˬ te sheˍ pawˆ. Hk'e te nyiˇ kaꞈ hehˉ ce ce. Nyiˇ kaꞈ te ce ce ngaˬ shaˍ. Ngaˬ bvuhꞈ ve, ngaˬ bvuhꞈ ciˇ hkuꞈ te yaˇ. Awˬ naˍ lo yiˇ naˍ lo gaˬ caˍ tawˇ shaˍ. Naˍ yaˇ tuˬ te chehˇ. Yehˬ lo chiˇ chehˇ mehˍ. Yehˬ lo chiˇ chehˇ mehˍ. Yehˬ lo chiˇ jaˇ mehˍ. A yeˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ jaˇ law. Te oˇ ve kaꞈ teˇ g'aˇ ngaˬ paˇ caˇ tuˬ. Yehˬ daꞈ ma lo a ciˉ maˇ cawˬ kiˬ lo, chehˇ chehˇ yeˇ ceuˬ lo a ciˉ la nu tuˬ ve ce. Teˇ pehˇ k'awꞈ ve leh ngaˬ hehˉ lehˬ hpehˇ ve shaw mehˍ. Teˇ caˇ peꞈ ve shu doˬ leh k'awꞈ ve chehˇ shaw. Yaˇ gawˬ gawˬ leh kuiˇ choˬ. Naˍ lo gaˬ chiˇ jaˇ law. Paˍ maˇ hpehˇ hpehꞈ law leh choˬ lo ve awˬ ba lo chiˇ chehˇ. A yiˇ a ve yaˇ miˇ haˍ ve a pi a ve ce law. A mawˬ yuˬ hkawˇ ve law ngaˬ ce, k'oꞈ e ngaˬ yaˇ caˇ ve. Kelly meh. Tehꞈ leh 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 maˇ k'oˆ ve hk'aw, oˇ ve tehꞈ leh caˇ meh. Suh tcuh teˇ pehˍ ngaˬ. Co co haꞈ pehnˇ haꞈ kaꞈ biˇ jaˇ ce. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ce mvuhˇ naw hk'aw G'uiˬsha. Nawˬ uˉ peꞈ haꞈ shaˉ ce pa taw, vehˇ shehˍ te leh yaꞈ nyi hkawˇ teˇ htaˇ kaꞈ gaˬ awˬ kaˬ lo shehˍ haˉ g'a haˉ ce. Yaˇ le le zuhꞈ mehˍ kaꞈ mehˍ leh, teˇ nyi le ha leh a kaꞈ, kiˇ kaꞈ kiˇ, ha leh kiˇ teˇ kaˇ le le lo, awˬ ti ce ve ha kiˇ, ngaˇ peꞈ kiˇ teˇ kaˇ lo, teˇ nyi le nawˬ uˉ peꞈ haꞈ shaˉ ce pa taw leh, yaˇ peꞈ teˇ yanˇ g'a pon la ce leh nawˬ uˉ peꞈ haꞈ shaˉ ce pa taw, g'a pon la ce yaˇ-oˬ, ha leh jaˇ nyi hk'a shuˍ jaˇ. Yaˇ le zuhꞈ mehˍ kaꞈ mehˍ leh ngaˬ, ngaˇ peꞈ teˇ shehˍ le nawˬ uˉ peꞈ haꞈ shaˉ ce pa taw ha leh a kaꞈ pehꞈ pehꞈ shaˍ shaˍ g'a te piˇ laˬ leh kawˆ ve tuˬ te jaˇ. Mvuhˇ naw hk'aw G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ nawˬ uˉ peꞈ haꞈ shaˉ ce leh, ngaˬ hehˉ lehˬ nawˬ uˉ peꞈ haꞈ shaˉ tuˬ maˇ kehˬ, yaꞈ taw ngaˬ te a htaˇ chaꞈ chiˇ jaˇ. Taˇ kuˉ taˇ yaw taˇ dawˇ taˇ te leh kuˉ laˬ liˇ, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ce pa taw leh, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kiˇ kaꞈ kiˇ chi kiˇ uˉ kiˇ hk'aw lo, uˉ yaˇ yaw yaˇ teꞈ yaꞈ chehˇ ce yaˇ. Hk'e te mvuhˇ naw hk'aw G'uiˬsha nawˬ haꞈ pehnˇ haꞈ kaꞈ biˇ jaˇ ce pa taw leh, ngaˬ hehˉ teˇ le a hk'e nawˬ uˉ peꞈ haꞈ shaˉ leh, teˇ ceuˬ le yuˬ pon a ce pa taw ha leh jaˇ nyi hk'a shuˍ jaˇ. Ngaˬ hehˉ awˬ to hk'aw lo maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve teˇ ceuˬ le cawˬ e te a htaˇ, nawˬ a meh awˬ jaˇ hk'aw lo chaw pon chaw kehˬ a laˇ, ha leh a kaꞈ nawˬ htaꞈ cawˇ nyi hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ tuˬ, nawˬ uˉ peꞈ haꞈ shaˉ leh gaˬ sheˍ. Mvuhˇ naw hk'aw G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi liˇ hkawˇ nyi k'awꞈ g'a miˬ ce pa taw leh, ha leh jaˇ nyi hk'a shuˍ jaˇ. Caˇ tuˬ nawˬ na laˇ teˇ ceuˬ le maˇ caˇ e te a htaˇ, nawˬ ve pon aꞈ chiˇ mvuh teˇ ceuˬ yaˇ. Nawˬ ve pon aꞈ chiˇ mvuh peuˬ ngaˬ teˇ le g'a yuˬ caˇ te a htaˇ caˇ leh awˬ piˇ k'o geh chi k'o, maˇ daꞈ maˇ na chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ na g'aˇ teˇ hpaˍ, mehˆ kaꞈ pehˇ keh leh daꞈ jaˇ chi awˬ suhˍ awˬ na g'aˇ shaˍ hk'a biˇ kaꞈ pehˬ k'awꞈ na a sheˍ. Haˍ caˍ shehˍ hpaˇ haˍ caˍ shehˍ ma teˇ hpaˍ htaꞈ lo le awˬ pon na ve, teˇ pawˆ le le haˍ caˍ haˍ tawˆ g'a tuˬ, daꞈ jaˇ chi awˬ g'aˇ shaˍ hk'a biˇ kaꞈ pehˬ na ve shiˍ kehˬ shiˍ kehˬ leh gaˬ ve sheˍ. Ngaˬ hehˉ lehˬ caˇ tuˬ ceh caˇ la leh, ha leh a kaꞈ kawˆ ve tuˬ ce yaˇ. Kawˆ ve tuˬ yaˇ k'o kaꞈ lo beˇ shiˍ lawˇ e hkawˇ ce dawˇ a ce luˬ sheˍ sheˍ. Teˇ ceuˬ le ngaˬ hehˉ hk'aw maˇ gaˬ tuˬ, nawˬ uˉ peꞈ haꞈ shaˉ leh chi kehˬ shiˍ kehˬ leh gaˬ sheˍ. Yehˬ k'o gaˇ te a htaˇ ha lehˬ a kaꞈ, a shaꞈ teꞈ leh shawˉ, senior k'o a miˇ leh, ha lehˬ a kaꞈ nawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ te le, nawˬ mehˆ hk'aw suhˍ lo ka leh a kuˬ piˍ chiˇ mvuh, nawˬ miˇ le hpu tawˇ hkawˇ hiˉ na yuˬ hpehꞈ tuˬ te le hk'aw lo taˇ kehˬ chi awˬ pon piˍ haꞈ shaˍ leh, chi kehˬ chi kehˬ leh gaˬ sheˍ. Mvuhˇ naw pehˇ shaˍ-oˬ, chi teˇ pawˆ laˇ leh chi kehˬ chi kehˬ g'a te pa taw leh ha lehˬ jaˇ nyi hk'aˇ suh ca laˇ tuˬ awˬ yanˇ hk'aw lo teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ chi kehˬ awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hkui pa kehˬ, lo suhˍ laiˉ g'a te leh nawˬ g'a te daꞈ tuˬ, miˬ guiˬ guiˬ ha kiˇ teˇ kaˇ hk'aw lo a k'awꞈ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ piˍ haꞈ shaˍ leh chi kehˬ chi kehˬ leh g'a sheˍ. Mvuhˇ naw pehˇ shaˍ-oˬ, miˬ guiˬ cha lo miˬ chi kaˇ chi maˇ jaˇ. Ngaˬ hui caꞈ ve taw ve meuˇ a hk'e le ngaˬ hui yuˬ ce yaˇ. Mvuhˇ naw pehˇ shaˍ kanˉ paˍ cawˇ ce caꞈ ve taw ve g'a ce ngaˬ hui yuˬ ce yaˇ. Tawˇ lawˇ hk'aw chehˇ yaˇ yehˬ hk'aw le caꞈ ve taw ve oˇ piˍ haꞈ shaˍ leh chi kehˬ chi kehˬ leh gaˬ ve sheˍ leh, ngaˬ hui haꞈ jaˇ leh kaꞈ htaˇ le oˇ piˍ haꞈ shaˍ jaˇ ce. Kanˉ paˇ yuˬ jaˇ maˇ jaˇ ce. Yaˇ hpu chi hk'e meh cuˇ leh mvuhˇ naw pa hk'e chi mvuh lawˬ hk'aw yaˇ-oˬ. Maˇ meh caˇ teˇ pawˆ leh, meh g'uˇ peꞈ miˬ heˆ-oˬ leh. Tawˇ ve, ngaˬ ve awˬ chawˇ a, Pastor Paul. Hi. Neˇ geh haˉ vaꞈ ceh pehˬ law meh. Awˬ chi liˇ meh jaˇ law neˇ heˆ te caˍ. A ciˉ a, mvuhˇ ceˇ a. Ngaˬ hui chi yawˇ liˇ te laˬ haiˬ law ngaˬ hui lo. Ngaˬ liˇ te laˬ te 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 a. Te g'a te laˬ. Looks good. Uˉ ve nawˬ. Caˇ laˬ haˉ peꞈ giˇ k'o leh bawˬ hk'aw leh. Hk'e te pehˬ chehˇ a ceˇ. Lawˬ-eu, kuˇ ve tawˇ ve bawˬ htaꞈ. Ngaˬ shaˍ. Hk'aw chi teˇ pawˆ leh ngaˬ beˬ leh maˇ maˇ shiˍ mehˍ. Maˇ liˇ maˬ te liˇ g'a. Master fishing on the skunk. Skunk. First time skunk. Yawˇ chi hpaˇ leh ngaˬ beˬ. Chi hpaˇ liˇ maˬ g'a liˇ. Chi hpaˇ liˇ. Ngaˬ lehˬ mehˍ leh kuiˬ. Tawˇ ve nawˬ le. Ngaˬ beˬ yaˇ pehˬ jaˇ leh. Uˉ ve nawˬ le. Maˇ cawˬ chi liˇ ngaˬ ve chaw yaˇ. A miˇ nyi awˬ g'a laˬ la leh kuiˬ. Cawˇ nawˬ kehˬ ngaˬ htawˇ liˇ maˬ htawˇ miˬ yaˇ shaw. Miˬ caˇ laˬ ha leh k'oˆ a tuˬ meh. Nawˬ yaˇ nyi ve caˇ leh. Nawˬ teˇ tawˆ uˉ ve shehˍ. A lo ve a caˇ. Alright, guys, enjoy. Chaw meh paw maˇ leh meh maˇ le htawˇ cuˬ yaˇ. Ngaˬ meh camera hk'aw yuˬ kehˬ meh paw maˇ yoˬ. Paw maˇ ve tawˇ uˉ kiˬ ve a. Hello. Nyi teˇ hpaˍ maˇ uˉ a laˇ. Ai laˇ oˬ hkawˇ shiˍ yaˇ leh. Maˇ uˉ ve laˬ nyi teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le. Mehˬ hpaˇ yoˬ. Maˇ uˉ ve laˬ. piˇ caˇ ceˇ mehˍ. Teˇ pawˆ shiˍ caˇ yaˇ mawˬ leh miˬ yaˇ ngaˬ le. Look how good it is. I know that, yeah. This is the, I don't know, it's a Lahu dish or a Yeah. Awˬ, naˬ ve nawˬ chaw teˇ maˇ oˇ ve laˬ nawˬ, yawˇ ve le. job. Thank you. Next time. Oh, yeah. Next time we'll come prepared. Teˇ pawˆ lehˬ, k'oˆ ve sheˉ shaˍ mehˍ ngaˇ hehˉ leh hpehˇ ve sheˍ law. Ngaˇ hehˉ leh hpehˇ ve sheˍ ngaw cawˬ. Shehˍ hpaˇ ma awˬ hpaˇ ma, chi ve vawˬ chi haˉ taw ceˇ. Chi ve teˇ hpaˍ vawˬ, a mawˬ shawˉ htehˇ k'awꞈ taw ceˇ. Mehˉ faiˇ. A htoꞈ kuiˉ kuˇ htaˇ hehꞈ, k'oˆ ve ceˇ mehˍ. Naˍ ma lo, naˍ ciˍ naˍ yaˇ lo haˉ e naˍ ma lo k'oˆ ve teˇ yanˇ. Pehˬ jaˇ la leh kuˇ tournament te yeˇ. G'a chehˇ leh kuˇ, laˇ shawˍ g'a chehˇ leh kuˇ ma leh. Ngaˬ chaw ngaˬ lehˬ hpehˇ ve shawˍ k'awꞈ ve leh, chi ve campsite yawˇ tiˇ hkawˇ hpehꞈ leh, lo nyi a, co lo nyi a leh hpehꞈ. Maˍ kaˇ gaˇ viˇ keu viˇ. Ve ve, chi teˇ g'aˇ ngaˬ dehˇ hk'aˇ lo hk'a shuˍ law. Awˬ tiˇ hkawˇ hpehꞈ, awˬ tiˇ hkawˇ hpehꞈ ve sheˍ. Awˬ tiˇ hkawˇ, awˬ tiˇ hkawˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hehˉ leh hpehꞈ ve yoˬ. A miˇ teˇ pawˆ laˇ iˉ tsuhꞈ haˉ ca mehˍ. Ngaˬ tcuhˍ ngaˬ hehˉ k'oˆ ve chehˇ. A miˇ lo aꞈ teꞈ chehˇ shiˍ aˬ. Maˇ suhˍ suhˉ ceh naˉ ve teˇ ve tawˇ uˉ a law, a miˇ lo aꞈ naˉ te tawˇ uˉ chehˇ ma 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 ve. Ngaˬ dawˇ e hk'aˬ nyiˇ hkawˇ gaˇ naˍ, ngaˬ chi hkawˇ chi hkawˇ gaˇ naˍ. Ngaˬ chaw mawˬ jiˇ mawˬ jaˇ. Ngaˬ hehˉ k'oˆ ve tuˇ shaˍ mehˍ, yaꞈ nyi shaˉ lo deh mehˍ. Shehˍ nyi shehˍ haˉ gaˬ oˬ. Shehˍ nyi shehˍ haˉ gaˬ oˬ, shehˍ nyi shehˍ haˉ gaˬ. K'oˆ ve vehˬ shehˉ leh lo, vehˬ shehˉ leh lo k'oˆ ceˇ mehˍ. Ngaˬ viˉ paˍ hpiˇ ke ve.